Laaih bungx cuotv mingh loh. Bungx jienv cuotv. Haiz guoqv zungh liepc fuix, zipv ceng youh ziouc, ninh zien zeiz Tin-Hungh nyei Dorn. Njiec taux baamh guoqv ceix mbuo maaih zong, 12 nyutc 20 hnoi, houc yungz dorn cuotv seix. Lungh zaangc nyei yietc zungv fin-mienh bieqc daaih, zipv laengz ceng baaix Ziouv Yesu. Ndaamv-lungh zuangx naaiv nzung ceng Ziouv, mienh duqv njoux maengc nyei fuqv yiem naaiv orv baamh gen. Mangc yungz mienh laanh mbuo, laanh mbuo ganh mingh, baaux nzung ceng corc yungz nyei hoc. Tov jiex nyei en, za'gengh jaaix nyei en, gengh horpc ceng Ziouv Yesu, gengh horpc taaih Ziouv Yesu. Haiz guoqv zungh yiem wuic, zipv ceng youh ziouc, ninh zien zeiz Tin-Hungh nyei Dorn. Njiec taux baamh guoqv zien mbuo maaih zong, 12 nyutc 20 hnoi, houc yungz dorn cuotv seix. Lungh zaangc nyei yietc zungv fin-mienh bieqc daaih, zipv laengz ceng baaix Ziouv Yesu. Ndaamv-lungh zuangx naaiv nzung ceng Ziouv, mienh duqv njoux maengc nyei fuqv yiem naaiv orv baamh gen. Mangc yungz mienh laanh mbuo, laanh mbuo ganh mingh, baaux nzung ceng corc yungz nyei hoc. Tov jiex nyei en, za'gengh jaaix nyei en, gengh horpc ceng Ziouv Yesu, gengh horpc taaih Ziouv Yesu. Haiz guoqv zungh liepc fuix, zipv ceng youh ziouc, ninh zien zeiz Tin-Hungh nyei Dorn. Njiec taux baamh guoqv ceix mbuo maaih zong, 12 nyutc 20 hnoi, houc yungz dorn cuotv seix. Lungh zaangc nyei yietc zungv. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, aengx zorqv yie fin-saeng, ih muonz aengx benx ziangh hoc longx haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Laah bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix ndau wuov fin-saeng yaac zipv deix mienh muoz oc. Oc, laengz zingh oc, gorqv-kaeqv oc. Hnangv nor da'yietv oc, zorqv yie yietc zungv fin-saeng oc, duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv oc. A'hneiv haih buangh doic oc. Hnangv nor mienh muoz gu'nyuoz dorh muoz a'hneiv oc, zorqv yie oc, a'hneiv zipv mbuo yietc zungv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Fih hnangv nyei oc, ih muonz oc, mbuo buangh yiem naaiv 12 hlaax saeng-10, 2021 oc, gengh hnangv mbuo gorngv nor bieqc naaiv norm hlaax daaih oc, gengh haiz orn lorqc hnyouv haic oc, weic zuqc mbuo jangx taux aav lamh taux Yesu cuotv seix zipv nyei qangx oc, mbuo mbenc jienv hnyouv jiex Yesu cuotv seix zipv nyei qangx oc, gengh haiz maaih njien-youh orn lorqc haic. Hnangv nor mienh muoz, meih mbuo yiem mbuo nyei dorngx, yiem mbuo nyei guoqv mangc gaax, meih mbuo duqv mbenc deix jiex Yesu cuotv seix nyei zipv haaix hnoi fai maaih deix hnyungv fiev deix mborqv deix jiu tong daaih bun yie mbuo hiuv deix oc. Gorngv meih mbuo yiem mbuo nyei laangz fai yiem mbuo nyei guoqv duqv mbenc Yesu cuotv seix zipv nyei fai oc, za'gengh haiz fatv jienv daaih liuz za'gengh haiz a'hneiv haic orn lorqc haic oc. Hnangv nor mienh muoz mbuo aengx oc, zipv mienh muoz bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv oc, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Lengc jeiv nyei yiem naaiv norm hlaax oc, jiez gorn daauh norm leiz-baaix hmz mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv taux gorngv jiex zipv nyei gorn-baeng se yiem haaix oc, weic haaix diuc oix zuqc maaih Yesu cuotv seix zipv fai oix zuqc maaih Christmas oc, mbuo duqv hoqc ninh nyei gorn-baeng aqv. Liuz norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv juangc jienv hoqc hiuv taux gorngv oc, yiem ndaangc Yesu ganh laengz, Tin-Hungh ganh laengz ziangx ngaengc waac gorngv oix paaiv ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu cuotv seix njiec naaiv baamh gen nor, yiem ninh longc ninh nyei douc waac mienh oc gorngv fai douc gorngv taux naaiv dauh oc, oix cuotv seix naaiv dauh maaih jiex norm dorngx nyei oc, gorngv taux naaiv. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo hnamv jienv gorngv mbuo oix mingh hoqc hiuv mangc gaax yiem ziex norm dorngx nyei Ging-Sou duqv gorngv yaac nuqv taux oc Ziouv Yesu Giduc oc. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo oix daaih hoqc hiuv. Hnangv naaiv nor, gorqv-kaeqv norm ziangh hoc mbuo bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac ndaangc oc. Hnangv naaiv nor, yiem fuqv fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac oc, fai maaih hnyouv gox deix yie mbuo oc. Yesu cuotv seix zipv, hnamv dauh ziex norm dorngx yiem Janx-Taiv deic-bung yie buatc yiem Facebook wuov ninh mbuo zungv duqv jiez gorn hoqc jienv Yesu cuotv seix zipv daaih aqv oc. Camv norm jiu-baang hnangv buatc lomh nyenh laangz dongh yie mbuo yiem nyei laangz wuov, za'ndaangc wuov yaac buatc ninh mbuo hoqc aqv. Oc, huaav mungv naanc yaac buatc maaih deix duqv zoux aqv. Baengh orn oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh orn-lorqc nyei nduov hoqc Yesu cuotv seix zipv caux gorx-youz. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng. Oc, nor, guv liemh fin-saeng oc, guv liemh fin-saeng aengx jiu tong deix. A'hneiv baengh orn ndorm yaac baengh orn muonz bun dauh dauh oc. Liuz za'gengh haiz gauh-fingx nyei lorqc, Tin-Hungh mv gaengh bun mbuo maaih norm qaqv. Se gorngv haih duqv naaiv mbuo faix duqv mbuo haih naaiv norm jiu-baang mbuo haih mingh duqv taux caux jienv ninh mbuo jiex norm zipv oc. Mingh nduov mv baac liuz maiv gunv mbuo buonv sin haih taux mbuo nyei hnyouv taux oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv buangh longx nyei dorh ziex. Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng oc. Nor fih hnangv nyei oc, zanc-zanc fin-saeng oc, gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Nduov longx haic aqv, a'hneiv zipv mienh muoz bieqc naaiv dienx taaih nyei guaan waac nyei gorngv waac cuotv naaiv. A'hneiv zipv mienh muoz jiex norm zipv oc. Nduov mbuo hnangv yie gorngv nor, nduov mbuo mv zeiz baeqc jiex nyei aqv. Mbuo jiex norm zipv naaic maaih mueiz nyei, bun cing gorngv mbuo Yesu mienh naaic duqv zipv yietc nyungc longx jiex dongh Yesu daaih njoux mbuo maengc wuov. A'hneiv zipv mienh muoz bieqc daaih juangc jienv naaiv oc. Laengz zingh oc. Gorngv mbuo naaiv. Oc, laengz zingh oc, laengz zingh oc, yietc zungv oc, buo dauh fin-saeng ninh mbuo oc, norm-norm leiz-baaix hmz ninh mbuo jiez sin nziouv nyei oc, jiez sin nziouv nyei. Ih hitv yiem huaav nor, biaa norm lungh ndorm zanc oc, biaa norm lungh ndorm zanc, mv baac ninh mbuo jiez sin daaih nziouv nyei. Gauh camv nor, yiem huaav Meiv Guoqv bung jiez se bueix nyei njormh nyei oc. Maaih laengz zingh oc, naaiv deix buo dauh fin-saeng oc, duqv jiez sin nziouv nyei. Liuz fih hnangv nyei, ga'kengx mbuo yaac laengz zingh yiem Taiv deic, yiem Laauv deic, yiem Janx-Zei Guoqv oc, dongh ninh mbuo guangc jienv njormh jaax se mv gaengh bueix njoux nor maah orqc. Mv gaengh gaanv jienv bueix liuz, bieqc naaiv dienx taaih daaih caux jienv mbuo buangh doic caux jienv juangc jienv hoqc Ging-Sou ndaangc manc-manc bueix orqc. Hnangv naaiv nor mbuo yaac laengz zingh ninh mbuo orqc. Mv douc baav nor laah, mv douc baav nor wuov za'gengh faaux zoux homc jienv suangx nor, jorm nyei nor haiz yaac hoc zueiz jienv haiz wuov haiz juangv deix. Se gorngv mbuo oix bun yie mbuo caux mbuo jorm nor, mbuo mv baac da'gaengh jienv faaux coux, da'gaengh jienv mbuo faaux coux maah, da'gaengh jienv zoux homc jienv suangx mv baac da'faanh yie naaic diuh nor, yie daaih maaih camv dauh zungv hnangv naaic nor, mbuo deix oc, mbuo deix oc. Mbuo dauh baav orqc, dauh baav jiu tong daaih gorngv, yie mbuo faaux coux mingh homc jienv suangx, muangx jienv mingh, muangx mingh muangx daaih, jienv naaic njormh mi'aqv. Nyie daaih haiz o, wuov mbuo nyei buangh mbuo njaaux nyei jauv, maaih deix yaac dorng, maaih deix gaengh dorng orqc. Naaiv nor mv benx nyungc oc. Mbuo a'hneiv haic dongh mbuo duqv maaih qangx bieqc naaiv daaih orqc. Mv gunv mbuo mv deix camv hiuv duqv gorngv juangv nyei, liuz mbuo yaac hmuangx nziouv nyei, nzunc baav mbuo muangx jienv mingh za'gengh haih lauz duqv mbuo njormh nyei. Se bueix duqv njormh se laengz zingh Tin-Hungh orqc. Mv baac muangx dorng ndaangc, njormh jienv muangx jienv mingh, muangx jienv dangh liuz nziex haih mbeix mbeix taux mbuo mbuo lorqc. Mbeix mbeix se mv zeiz mbeix mbeix buatc fin-saeng nyei, mbeix mbeix buatc fin-saeng hemx, aav, jaax-nyungc njormh, muangx gaengh dorng jaax-nyungc njormh aqv. Nor gorngv deix oc, jiu tong deix oc, mienh muoz aac, mbuo hnangv nor, hnangv jiu tong nor orqc, meih mbuo yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei laangz hnangv nor orqc, duqv dingc daaih orqc, mbenc Yesu cuotv seix zipv fai hnangv haaix nor, fiev deix daaih mbuox yie mbuo oc, bun yie mbuo duqv hiuv deix orqc, juangc jienv hoqc hiuv deix orqc. Nor, ga'kv yie naaiv mbuo zipv deix dien mienh muoz liuz orqc, zipv deix dien mienh muoz liuz, dangh mbuo aengx maaih i ziex norm hoc-dauh dongh mbuo oix juangc jienv daux gaux weic orqc, liuz aqv dangh mbuo aengx jiez gorn hoqc ih muonz nyei gong-bou orqc. Hnangv naaiv nor mbuo mangc gaax deix dien zipv dangh dien mienh muoz ndaangc oc. Yiem naaiv mangc gaax ga'kv buatc deix haaix dauh nyei fai? Yie buatc Liuz Lakv oc, Liuz Lakv aac, Liuz Lakv se ziangh horngh haic orqc, benx yietc dauh dorc lorqc, benx yietc dauh dorc. Ninh caux yie gorngv dien waac liuz, yie qaqv jangx gorngv ninh yiem haaix norm dorngx nor, yie jiex daaih nor leiz-baaix se daaih jangx duqv gorngv ninh yiem haaix norm dorngx orqc. Ninh yiem ndor wuov Zingh Haiv, yiem ndor Maiv Laau faaux mingh deix wuov, yiem norm dorngx. Ninh biauv yie naaic, yie mingh taux ninh biauv yietc nzunc mi'aqv. Caux อาจารย์ wuov อาจารย์ เอกชัย wuov nyei maa mbuo juangc norm laangz. Yaac maaih dauh ndau wuov Manv Seng oc, Sai Paan yiem Lamh Baang zanc-zanc bieqc daaih taux yie naaiv, laengz zingh oc. Dauh Goiv Zanx, benx Goiv Zanx lorqc, Sai Paan oc, yie naaiv orqc, yie naaiv, yie naaiv. Aengx tong baax fin-saeng bieqc daaih daaih loh, laengz zingh Ziouv. Nor mangc gaax maaih haaix dauh laaix? Oc, yiem naaiv a'hneiv nyei oc, a'hneiv zipv orqc, Loz Cing orqc, Loz Cing Gorx yiem Huei Nangh Nyei jiu-baang, aengx caux jienv orqc ziex dauh nyei mienh muoz yiem naaiv, naaiv Jiem Dorh orqc, yaac fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv daaih oc, a'hneiv haic. Aengx caux jienv wuov gorqv-kaeqv, gorqv-kaeqv gorngv wuov, Chan Zeiv nyei gorqv-kaeqv nyei a'nziaauc doic nor wuov orqc, yaac fih hnangv nyei benx nyei a'nziaauc doic, Wuonh Banx, Wuonh Banx oc. Zanc Fin fin-saeng aac, bieqc daaih naaiv daaih loh, Zanc Fin fin-saeng, haiz zipv fin-saeng oc. Caux jienv naaiv Gietc Di Sakc orqc, Gietc Di Sakc wuov, hnamv daaih benx loz orn gorx orqc, yiem wuov Namv Mongh laangz yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv orqc. A'hneiv oc, a'hneiv haic gorx mbuo, dorc mbuo orqc duqv buangh doic jangx taux gorx, jangx taux dorc mbuo nyei orqc, hnangv naaiv nor. Aengx caux jienv naaiv oc, ga'kv maaih Muangx Fuqv orqc, Muangx Fuqv yaac fih hnangv nyei bieqc naaiv daaih. Korv-Laanh wuov saah, Korv-Laanh, yiem Korv-Laanh. Caux dauh Naa Ndin Sai Deix orqc, Naa Ndin Sai Deix ที่วาพร จงประเสริฐกร yiem naaiv laengz zingh. Fu'jin fin-saeng orqc, caux jienv ninh laengz zingh wuov beiv bieqc. Ganh dauh fin-saeng ni buatc deix haaix dauh oix zipv deix haaix dauh oc. Ih ndorm nyei naaic, wuov kungx buatc wuov biangh haaix cuotv njungx njapc nyei hnangv, mv buatc gorngv yietc dauh yietc dauh nyei mbuox cuotv. Fin-saeng yietv ban mingh zaaix fai mbiaauc fai yietv ban mingh nor ninh, ninh gorngv heuc ban nor, ban maiv, ban maiv, ban maiv cuotv nor, mv gaengh haih longc. Mv benx nyungc oc, lamh duqv norm siang-phone lorqc nor naaic. Ban maiv cuotv aqv. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor yie naaiv oc fih hnangv nyei orqc, a'hneiv naaiv zipv mbuo naaiv dauh Meix Fuqv oc, hnamv daaih yiem wuov Laauv nyei mienh muoz. Liuz fih hnangv nyei a'hneiv oc zipv gauh camv nor yiem mbuo nyei Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Wuov meih mbuo nyei mbuox nor yie mbuo aqc duqv doqc deix nor, tov zuiz oc, mv duqv doqc daaih doqc, doqc dorngc oc. Doqc liuz dorngc nor gauh ziqc zuiz mv bei oc. Tov zuiz oc. Caux jienv naaiv oc, Ornida orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Ziux Zanh Daqv, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. A'hneiv haic orqc. Caux jienv Sai orqc, Sai, Sai aac nor sieqv, Sai nyei sieqv wuov orqc, longx nzengc nyei saah, dongh wuov ba'hnoi butv COVID baengc wuov hnangv naaiv orqc. Se fin gorx. Meih daaih heuc Saan Meix. O, a'hneiv oc. Cai daaih haaix lauc hnamv jienv, mbuo hiuv duqv mbuo gorngv mienh waac naaic daaih doqc mbuo naaiv hnangv mbuo, hnangv janx bieqc gemh nor, mienh bieqc gemh lorqc, mv nzunc naaiv mbuo gorngv mv zuqc, tov zuiz lorqc oc, hnamv jienv mbuo mv dangx. O, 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 hnangv naaiv maaih ziex dauh yaac duqv jiu tong daaih orqc. Hnangv naaiv nor oc, naaiv se fin gorx orqc, caux jienv wuov naaiv yiem jiex hueiv, wuov สันติภาพ orqc, สันติภาพ jiu-baang yietc zungv yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Hnangv naaiv nor a'hneiv nyei hnangv nor mienh muoz mbuo hnangv nor wuov, yiem huaav Meiv Guoqv bung hnangv nor gorngv taux Yesu cuotv seix zipv nyei zipv duqv mbenc fai yiem Gauh camv, gauh camv America nor nziex daaih zuov taux wuov fatv wuov norm hnoi ba'laqc 24, 25 nyei dorngx, wuov dongh deix leiz-baaix nyei fai 21, wuov ndaangc wuov norm leiz-baaix hnoi fai. Daaih mv haih mbenc hnangv zinh ndaangc wuov nor deix naaic, maaih deix duqv gapv zunv, maaih deix yaac maiv nangc haih gapv zunv hnangv nor. Se daaih maaih wuov lengc jeiv nyei leiz-baaix hnoi benx Christmas naaiv, yie mbuo nongc 19 wuov hnoi, naaiv Portland, mbuo maaih lengc jeiv nyei leiz-baaix mv baac maiv juangc jienv nyanc hnaangx aqv. Haih mborqv ngongh, mborqv ngongh mborqv dungz aqv. Mv zuqc guangc maengc, mv zuqc guangc maengc aqv. Yiem naaiv Taiv deic mv bung mv baac oc se gauh camv nor mbenc nyei, mv baac yiem ganh, mbuo ganh nyei jiu-baang gu'nyuoz mbenc hnangv liuz aqv. Mv maaih jiex norm jiu-baang daaih gapv zunv orqc. Hnangv naaic nor yiem naaiv Taiv deic hnangv, yiem naaiv wuov jiex orqc, wuov สันติภาพ orqc, 19 hnoi ninh mbuo mbenc orqc. Hnangv naaic nor caux jienv Huei Naang Nyiuv orqc, 25 wuov hnoi caux jienv orqc, wuov jiex Wang Paaix jiu-baang orqc, nongc 26 wuov hnoi mbenc hoc Yesu cuotv seix zipv orqc. Hnangv naaic nor mbuo yaac duqv juangc jienv orqc, caux ninh mbuo a'hneiv. Liuz fih hnangv nyei oc, mv dungx kuv oc, mbuo yiem naaiv dienx taaih orqc, mbuo haih juangc jienv gunv mbuo mv haih duqv yiem yietc norm guoqv mv haih duqv daaih buangh doic fai yiem yietc norm saengv yietc norm saengv haih duqv buangh doic weic baengc nyei jauv. Mv baac yiem 22, 23, 24 wuov deix buo hnoi gorqv-kaeqv mbuo maaih haaix nyungc nor? O, mbuo maaih deix Yesu cuotv seix zipv nyei, hnangv nor heuc laih laah, mbuo heuc gorngv mbuo oix, mienh waac hnangv nor heuc mv bei, hnangv gorngv lomh nzoih taux jienv jangx taux fai hnangv gorngv zoux leiz-baaix fai muangx Tin-Hungh nyei kuv fienx fai oix maaih fin-saeng daaih zunh doz, yaac maaih lingc jeiv nzung, yaac maaih deix zingh ginx la'haaix yiem naaiv mv deix i buo norm hnoi naaiv. Laah taux naaiv leiz-baaix hnoi yie mbuo nyei jiu-baang mbenc jienv mingh baaux nzung, mv duqv yietc diuh qiex, mv bei i biei biei diuh qiex benx gaengh hiuv lorqc. Baaux lengc jeiv nzung nyei orqc. Maaih lengc jeiv nzung la'haaix. Ndau wuov yaac fuqv fin-saeng nyei jiu-baang zungv mbenc nzoih saah, mbenc ziangx saah? Orqc, yie mbuo norm-norm wuov jiex daaih duqv hoqc duqv i nzunc aqv, hoqc nzung, hoqc zorpc jienv qiex nyei nzung liuz, oix maaih buo diuh nzung baaux fongc horc Tin-Hungh yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv nyei hnoi. Mienh muoz zuov jienv muangx oc. Aengx caux ndau wuov Zanc Fin fin-saeng ninh mbuo jiu-baang mv muonz gorngv ninh mbuo maaih mbu'ziex laanh mienh nor, laanh maaih 80 lengh laanh mienh baaux biei diuh qiex nyei nzung, lengc jeiv nzung. Yie mbuo hnamv jienv gorngv haaix mienh muoz yietc zungv haih duqv muangx, yaac duqv mangc norm jiu-baang, duqv buatc norm jiu-baang oc. Norm jiu-baang za'gengh hlo haic jiu-baang. Hnangv nor mienh muoz dongh mbuo duqv haiz duqv muangx liuz oc, mv dungx piatv nor, mv dungx piatv oc. Liuz mbuo yietc zungv ih zanc ih muonz yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo yaac mv dungx piatv liuz duqv maaih qangx juangc jienv zatv fungx bun deix mbuo nyei doic oc, zatv fungx bun mbuo jiu-baang doic, zatv fungx bun mbuo nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv Christmas nyei gorn-baeng orqc. Ih muonz benx da'nyeic muonz dongh mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv. Gorngv taux yiem mangc gaax, yiem jiez gorn daaih liuz aqv, Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh nyei douc waac mienh doqc gorngv taux Ziouv Yesu Giduc oix cuotv seix nyei jauv-louc hnamv daaih maaih mueiz haic. Hnangv nor mbuo fungx oc, zatv fungx bun mbuo nyei doic orqc, jiu-baang doic bun ninh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Liuz fih hnangv nyei, mv dungx piatv oc. 22, 23, 24 wuov deix buo muonz mbuo oix gapv zunv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc Yesu cuotv seix zipv orqc. Mbuo yietc zungv yiem naaiv mbuo Iu-Mienh juangc jienv yiem naaiv, mv gunv yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm guoqv, mbuo haih juangc jienv hoqc. Daauh muonz oc, daauh muonz yaac fuqv fin-saeng daaih orqc, zunh doz gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc, se gorngv taux domh fin-saeng orqc, domh fin-saeng jiez gorn. Liuz da'nyeic muonz, naaiv muonz mbuo yaac maaih zunh doz, yaac aengx maaih caux jienv buoqc zaangc, yaac aengx maaih hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv nor, lengc jeiv nzung yiem ziex norm jiu-baang, yiem Taiv deic, yiem Meiv Guoqv, yiem Janx-Zei Guoqv orqc, baaux lengc jeiv nzung daaih liuz mbuo dorh daaih bungx cuotv naaiv. Liuz 23 wuov muonz orqc, mbuo maaih yietc dauh fin-saeng yiem Janx-Zei Guoqv nyei fin-saeng daaih zunh doz orqc, heuc Gunv Daqv fin-saeng nor, gorx-kaeqv aac. Longx hnyouv haic, longx hnyouv haic. Laengz zingh orqc, laengz zingh naaiv dauh fin-saeng oix daaih caux jienv taan liuz. 24 wuov muonz orqc, Nyutc Sinx fin-saeng oix daaih taan zunh doz orqc. Hnangv mbuo maaih buo muonz juangc jienv orqc, muangx gorngv taux zunh doz gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc orqc. Hnangv mbuo mv dungx piatv oc, bieqc daaih caux jienv juangc jienv hoqc orqc, buangh doic yiem naaiv liuz, mbuox mbuo nyei jiu-baang doic caux jienv oc, yiem naaiv deix caamx orqc, mbuox mbuo yietc zungv jiu-baang doic caux jienv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Hnangv naaiv nor orqc. Hnangv naaiv nor, ndaangc. Fin-saeng gorngv ziangh hoc daaih dongh norm ziangh hoc fai hnangv nor? Ziangh hoc daaih dongh norm ziangh hoc aqv, daaih dongh norm, yie mbuo jiez gorn aqv, daaih 8 norm orqc, 8 norm mingh taux 6 norm maengx, yie hnamv daaih yietc norm ziangh hoc lengh deix fai mv taux i norm ziangh hoc. Aengx ganh nziex ganh norm oc, nziex ganh norm, nziex ganh norm number. Deix mbuo bungx cuotv wuov. Hnangv naaiv nor, buo muonz mbuo juangc jienv buangh doic daaih dongh naaiv deix ziangh hoc orqc. Hnangv naaiv nor liuz, a'hneiv oc, hnangv mbuo duqv jiu tong deix yaac a'hneiv haih zipv mbuo mienh muoz orqc duqv buangh doic yiem naaiv. Liuz ndaangc mbuo oix jiez gorn ih muonz orqc, juangc jienv hoqc hiuv taux Christmas nyei gorn-baengx da'nyeic muonz mbuo oix maaih buonc juangc jienv daux gaux i norm houx-dauh oc. Orqc, gorx-kaeqv da'yietv norm houx-dauh jangx taux naaiv dauh Saan orqc. Saan ninh gorngv ninh mbuo i muoz zuqc njiec mungv mingh orqc, zoux zeix ninh mbuo nyei jauv liuz aeqv, tov Tin-Hungh ganh goux beu dorh jienv weic zuqc deix caamx COVID nyei baengc gengh faanv daaih hiaangx haic nor, tov Tin-Hungh ganh goux beu dorh jienv ninh mbuo baengh orn nyei mingh baengh orn nyei nzuonx nor orqc nor. Yaac aengx yietc norm houx-dauh oc, dangv tov Guv Liemh fin-saeng tengx daux gaux weic orqc, se wuov Liuz Zanx fin-saeng orqc, lengc jeiv nyei mbuo maaih deix duqv haiz fienx, mbuo hiuv duqv Liuz Zanx fin-saeng nyei, yaac dongh maaih deix duqv haiz fienx zipv fienx daaih gorngv orqc, jiex daaih ninh nyei nziex orqc, laai wuov dauh yaac duqv nzuonx seix mingh orqc, Tin-Hungh zipv mingh caux Tin-Hungh yiem nyei aqv. Liuz aengx jiex daaih siepv-siepv naaiv orqc, fih hnangv nyei orqc, wuov da'liuz nyei die yaac aengx fih hnangv nyei ndortv mingh nzuonx seix mingh liuz duqv nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem nyei aqv. Hnangv nor nor, yiem naaiv deix caamx, yiem naaiv deix qangx mbuo hiuv duqv gorngv orqc, mbuo hnamv nyei mienh leih nqoi mbuo mingh nor, mbuo haiz nzauh nyei orqc, weic naaiv baamh gen nyei naaiv bung nor mbuo haiz nzauh nyei. Mv baac yiem Tin-Hungh bung mbuo maaih lamh hnamv orqc, mbuo hiuv duqv gorngv yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix ninh mbuo nzuonx ninh mbuo nyei zien biauv ndaangc hnangv orqc. Dingc hnoi mbuo aengx duqv mingh buangh ninh mbuo yiem wuov. Hnangv naaiv nor yiem deix caamx orqc, hnangv nor tov daux gaux weic dorh liuz orqc, dorh ninh hnyouv mun yaac nzauh jienv yiem nyei naaiv deix caamx orqc, dorh liuz caux ninh nyei yietc zungv hmuangv doic orqc. Hnangv naaiv nor, laanh norm hnyangx naaiv nor hnangv gorngv ndau wuov, jang mienh gorngv taux ninh gorx fai dongh aav laai oix mingh wuov ninh gorx orqc. Ninh gorx mingh ndaangc. Nor norm hnyangx orqc, norm hnyangx liuz mbuo hmuangv doic nor maaih buo laanh mienh mingh caux Ziouv yiem mi'aqv. Hnamv daaih ninh mbuo hmuangv doic nor daaih haiz maaih hnyouv nzauh camv deix nyei, daux gaux weic ninh mbuo. Nor tov Guv Liemh fin-saeng longc norm ziangh hoc daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo aengx yiem naaiv juangc jienv tov nzunc Ziouv, mv zeiz yietc nzunc lorqc, yie mbuo zanc-zanc tov jienv Ziouv yiem. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux yietc dauh yie mbuo juangc zoux gong nyei doic mv liuz, benx aqc nyei qangx bun ninh. Hiuv duqv gorngv ninh maa zungv ndortv mingh mv gaengh lauh, aengx taux ninh nyei gorx liuz, ninh nyei dorc liuz aengx taux ih zanc taux ninh nyei die. Ziouv aac, yie mbuo ganh nor baamh mienh za'gengh yie mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv nyei, mv baac yie mbuo corc benx baamh mienh, yie mbuo mau nyei. Hiuv duqv gorngv aqc nyei qangx bun liuz, bun ndo wuov mbuo aengx maaih maaih zanc, aengx maaih naaic zanc caux jienv maanc zanc. Ziouv aac, tov Ziouv ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv caux ninh mbuo nyei naaiv fu zanc nauz nyei dauh dauh gu'nguaaz-fun. Yie mbuo yaac mv hiuv duqv dauh dauh, mv baac Ziouv yaac hiuv duqv nyei liuz. Ziouv aac, meih ganh gorngv meih nyei baengh orn, meih oix liouh bun ninh mbuo, ih zanc norm ziangh hoc se bun ninh mbuo. Camv maaih deix nziex yie mbuo yaac mv hiuv, yaac fih hnangv nyei tov Ziouv ganh liouh bun ninh mbuo fih hnangv nyei. Ziouv ganh laengz jienv waac gorngv ninh Ziouv ganh nyei baengh orn se mv hnangv baamh gen nyei, zuqc baamh gen nyei nor, yaac mv haih tengx mv duqv, mv baac Ziouv nyei haih orn duqv hnyouv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih lamh hnamv dorngx yiem Ziouv, mv baac yie mbuo ganh corc ndo wuov mun nzauh hnangv. Yie mbuo hnyouv dingc, yie mbuo yiem hnyouv naaic yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv maaih norm ziangh hoc yie mbuo aengx yietc zungv duqv buangh ninh mbuo yiem dongh Ziouv mbenc ziangx bun yie mbuo nyei liuz yiem nyei biauv. Ziouv aac, hnangv naaiv tov Ziouv oc, orn ninh mbuo yietc zungv nyei hnyouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv deix ih muoz youz beiv fun beiv ndo wuov saan mbuo i dauh ninh mbuo njiec mungv mingh baqv ndie liuz, tov Ziouv ganh beu ninh mbuo, goux ninh mbuo oc. Liuz maaih camv nyei, dongh yie mbuo mv hiuv, dongh ninh mbuo mv duqv fiev daaih wuov deix, tov Ziouv tengx ninh mbuo nyei jangx jienv da'yietv bangc Ziouv, kaux Ziouv jiex mingh taux mbuo zoux nyei nyungc wuov. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Zanc naaiv fungx bun Ziouv, tov Ziouv tengx ninh mbuo. Daux ziouc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh gu'liemh fin-saeng orqc. Laaih, yie maaih dien ndo wuov, yie mbuo nyei ndo wuov gong-mienh, yie mbuo nyei gong-mienh, yie mbuo nqaatv norm fangx daaih nor hnamv daaih bun ndo wuov hiuv duqv maaih mienh daux gaux weic yie mbuo camv nyei naaiv dienx taaih naaiv. Mv norm fangx laaih, yie bungx norm fangx cuotv. Mv norm fangx naaiv se benx ndo wuov, naaiv se benx Janx nyei oc. Yie mbuo, yie naaiv sienx lorh naaiv yie mbuo, yie maaih ndo wuov yie mbuo juangc jienv zoux gong caux Janx naaiv. Yie mbuo janx-doic yie naaiv, naaiv se zoux ndo wuov Janx. Naaiv yie mbuo aengx maaih ndo wuov, maiv maaih qangx nqaapv dongh ndo wuov 17 fingx nyei ndo wuov gong-mienh. Naaiv se nqaapv naaiv 47 Janx-Taiv nyei gong-mienh hnangv. Hnangv nor se bun mbuo, dongh mbuo daux gaux waac oc, bun meih mbuo buatc mv dien, mv deix ndo wuov fangx. Naaiv yie mbuo nyei gong-mienh oc, yie naaiv dienx taaih fu-sux Ziouv, zoux gong yie naaiv dienx taaih, yie naaiv nungc Janx-Taiv waac. Mv guanh naaiv benx yie mbuo m'jangc dorn, benx yie mbuo m'jangc dorn guanh. Yie mbuo m'jangc dorn gauh zoqc lorqc. Yie mbuo m'jangc dorn naaiv maaih juqv laanh hnangv. Zien-zien gorngv waac mienh naaiv maaih camv dauh dongh ninh mbuo mv gaengh duqv daaih nyei maaih. Naaiv se benx yie mbuo gong-mienh dongh mbuo daux gaux weic wuov. Se laengz zingh oc, bun duqv mbuo, bun mienh duqv hiuv duqv buatc deix hnangv. Bun ninh mbuo hmien duqv cuotv deix naaiv, bun mbuo duqv buatc dongh mbuo daux gaux weic wuov. Laaih buatc nyei saah? Buatc nyei oc. Naaiv se dongh wuov yiem FEBC yiem naaiv Taiv deic yiem ndiev se lorh wuov, benx yiem wuov office nyei oc. Baac dih hnoi hnamv daaih aengx duqv buatc deix wuov mbong zaangc nyei oc, 17 fingx nor fai yiem mbong zaangc nyei maaih, yiem mbong zaangc maaih 17 fingx oc, maaih 17 fingx, maaih gong-mienh maaih 50 lengh, 57, 58 dauh. Longc hnyouv oc, duqv buatc duqv hoqc hiuv liuz dih hnoi mbuo aengx mangc gaax yiem lengc jeiv nyei mbuo nyei mienh oc, mienh nyei, mbuo mienh, Iu-Mienh nyei, aengx maaih deix haaix dauh, maaih maanc aengx duqv hoqc hiuv oc buatc. Ok, nor mienh muoz mbenc ziangx fai hnamv daaih mbuo dauh dauh mbenc ziangx yietc zuov jienv gorngv, o, oix muangx Ging-Sou aqv, oix muangx yaac fu fin-saeng hnangv nor mbuo mbenc ziangx nor mbuo zatv deix mba'nziu oc, oc, zatv deix mba'nziu bun naaiv dauh buo dauh fin-saeng oc, bun ninh mbuo duqv hnyouv qaqv oc, ninh mbuo jiez sin nziouv nyei mbenc Ging-Sou nyei waac daaih oix taan bun mbuo. Hnangv nor mbuo zatv deix hnyouv qaqv bun ninh mbuo oc. Hnangv nor mbuo jiu naaiv norm ziangh hoc oc, bun yaac fu fin-saeng oc. Ih ndorm mbuo nyei oix gorngv taux borqv jienv mingh taux jiex daaih wuov norm leiz-baaix oc, gorngv Christmas nyei gorn-baengx. Yie longc Christmas joux waac se daaih doix mbuo gorngv Yesu cuotv seix wuov oc, mv baac Christmas se weic oix gorngv bun mbuo hiuv duqv gorngv norm-norm deic-bung, norm nyungc-nyungc waaic naaiv lungh ndiev yietc zungv juangc jienv longc nyei waac. Gorngv nduov douc hnoi naaiv yie mbuo oix juangc jienv hoc Yesu cuotv seix zipv, Giduc cuotv seix nyei hnoi. Jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv taux gorngv nduov mbuo baamh mienh ndortv njiec zuiz. Aa^ndam Haawaa dongh Ziouv Tin-Hungh zeix daaih daauh doix mienh wuov, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac ndortv njiec zuiz. Liuz weic zuiz cingx daaih, weic ninh mbuo ndortv njiec zuiz mv muangx waac cingx daaih, zuiz linh jienv daaih taux yietc zungv lungh ndiev mienh, bun lungh ndiev mienh maiv haih duqv caux Tin-Hungh jiu tong aqv, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo ninh mv oix zuiz, cingx daaih zuiz nqaeqv jienv mbuo baamh mienh caux Tin-Hungh. Yietc liuz nqaeqv, yietc liuz nqaeqv, liemh mbuo nyei lingh wuonh, yaac mbuo nyei sin yaac oix zuqc daic. Nduov laaix zoux zuiz, mbuo nyei lingh wuonh yaac oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc bun Tin-Hungh dingc zuiz. Hnangv naaic Tin-Hungh corc korv-lienh haic mbuo, cingx nduov mbenc ziangx za'eix weic oix njoux lungh ndiev mienh. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei za'eix se oix zuqc maaih saeng-kuv daaih daic div mbuo. Hnangv naaic, mbuo gorngv taux gorngv Aa^ndam Haawaa ninh mbuo lunh wuov ndiangx-normh daaih pongx sin, Tin-Hungh gorngv maiv duqv. Tin-Hungh oix zuqc bun ninh mbuo pongx wuov ba'gi yungh nyei ndopv. Naaiv ba'gi yungh oix zuqc siev maengc daic, oix zuqc liouc ninh nyei nziaamv, weic nduov wuov cingx daaih haih beu duqv mbuo mienh, bun mbuo mienh nduov wuov zoux zuiz nyei, waaic mengh dauh nyei, gamh nziev nyaiv haic nyei fangx zeiv naaic, zuqc nduov wuov beu jienv Tin-Hungh nyei bun daaih nyei ba'gi yungh ndopv. Naaiv se nduov mbuo zoux zuiz se benx gamh nziev haic nyei sic, benx nyaiv haic nyei sic, benx la'hlopv haic nyei sic, benx mv cing-nzengc nyei jauv, hnangv mienh laengh gaengv nor, liuz zuqc beu jienv nduov wuov ba'gi yungh nyei ndopv cingx daaih haih bun Tin-Hungh a'hneiv. Hnangv nor nor, mbuo daaih buatc taux gorngv ba'gi yungh zungv oix zuqc daic weic mbuo. Liuz jiex daaih mbuo buatc taux gorngv nduov wuov Tin-Hungh yaac bun I^saa^laa^en Mienh longc ba'gi yungh, daic ba'gi yungh daaih fiqv zuiz, ba'gi yungh oix zuqc liouc ninh nyei nziaamv. Hnangv naaic gorngv maiv nziaamv liouc cuotv ziouc maiv haih duqv zuiz ndutv. Naaiv se Tin-Hungh zungv mbenc jienv za'eix gorngv ndongc haaix yaac oix zuqc maaih dauh daaih daic div mbuo. Ninh se daaih bun ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, njiec daaih teix maanc mienh nyei zuiz, zuqc siev ninh nyei maengc daaih ziepc nzaangc jaax weic teix mbuo maanc mienh nyei zuiz. Ninh mbenc jienv liuz ninh yaac bun ninh nyei douc waac mienh, bun ninh nyei douc waac mienh jaa-ndaangc gorngv douc mbuox mienh camv gorngv maaih norm hnoi oc, Giduc, Messiah oix daaih cuotv seix. Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn oix daaih cuotv seix naaiv baamh gen, bun lungh ndiev mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en, duqv zipv Tin-Hungh korv-lienh njoux en. Hnangv nor, hnangv naaic mbuo cingx daaih buatc taux gorngv yiem loz-ngaengc buv ih hnoi mbuo yiem houx-dauh cingx daaih gorngv taux da'nyeic kang se gorngv taux gorngv loz-ngaengc buv se loz Ging-Sou, Ging-Sou dongh wuov fiev taux yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih taux wuov ndaangc Yesu cuotv seix 400 hnyangx wuov, benx mbuo heuc loz-ngaengc buv. Janx-Taiv waac heuc พันธสัญญาเดิม, mbuo mienh waac gorngv loz-ngaengc buv. Yiem wuov Tin Deic Douh mingh taux Maa^laa^kai, mv deix Ging-Sou naaiv se gorngv taux jaa-ndaangc gorngv taux Yesu oix cuotv seix nyei jauv, bun mienh camv duqv zuov jienv, zuov jienv taux Tin-Hungh nyei njoux en oix daaih taux, ninh oix bun ninh nyei ndoqc Dorn daaih benx hnangv zien ba'gi yungh nor daaih weic mbuo nyei zuiz. Hnangv nor, mbuo mangc gaax loz-ngaengc buv ziangh haaix duqv gorngv taux Yesu oix daaih cuotv seix. Ih hnoi mbuo oix daaih mangc taux naaic oc. Gorngv mingh, gorngv taux haaix nyungc, hnangv haaix nor gorngv. Da'yietv, mbuo buatc taux gorngv loz-ngaengc buv fai Ging-Sou dongh yiem Tin Deic Douh, yiem 2000 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix, zungv gorngv taux Yesu oix daaih cuotv seix, yaac gorngv taux Yesu nyei douh zong, gorngv taux Yesu nyei douh zong, gorngv Yesu oix cuotv seix yiem wuov Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, se 2000 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix. Douc waac mienh duqv gorngv taux, Ging-Sou duqv gorngv taux. Yiem Tin Deic Douh da'nyeic zaang 18 yiemc gorngv, Lungh ndiev maanc guoqv mienh weic meih nyei zeiv-fun oix duqv fuqv, weic zuqc meih muangx yie nyei waac. Naaiv Tin-Hungh caux Apc^laa^ham gorngv. Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham gorngv, Lungh ndiev maanc guoqv mienh oix yiem meih nyei zeiv-fun duqv fuqv, oix yiem Apc^laa^ham nyei zeiv-fun duqv fuqv, weic zuqc Apc^laa^ham muangx Ziouv nyei waac. Naaiv Tin-Hungh buangh ginv yietc fingx mienh, heuc I^saa^laa^en Mienh, aeqv, oix hinc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei hatc maaz bun lungh ndiev mienh hiuv jiex naaiv I^saa^laa^en mv fingx. Ninh ginv Apc^laa^ham weic zuqc Apc^laa^ham benx muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Hnangv nor weic Apc^laa^ham muangx Tin-Hungh nyei waac nor, lungh ndiev fingx-fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev oix duqv fuqv weic wuov Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Hnangv nor, eix leiz se Tin-Hungh oix bun Yesu daaih cuotv seix yiem wuov Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, weic bun dorh lungh ndiev mienh fingx-fingx mienh daaih lorz Tin-Hungh. Hnangv nor, wuov jiez gorn naaiv Tin-Hungh ginv yietc fingx mienh ndaangc, I^saa^laa^en Mienh, norm nyungc mienh, Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Aengx yiem Apc^laa^ham nyei zeiv-fun nqa'haav hingv oix bun Yesu daaih cuotv seix weic bun dorh fingx-fingx mienh nyungc-nyungc buoqc zaangc dongh wuov maiv zaangc Tin-Hungh aqv, dorngc jauv mi'aqv, mingh zaangc ganh nyungc zienh haaix wuov, nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yiem naaic aqv, duqv Tin-Hungh nyei en njoux ninh mbuo, bun ninh mbuo nduqc zuiz-nipc hnangv nor. Naaiv jiex daaih Saauv Mienh Sou oc. Saauv Mienh Sou yaac daaih yiem jienv wuov 1500 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix, yiem Mose nyei ziangh hoc. Saauv Mienh Sou duqv gorngv taux hnangv nor, yiem wuov 24 zaang 17 yiemc, Yie buatc ninh mv baac maiv zeiz ih zanc. Yie mangc ninh mv baac maiv zeiz fatv nyei. Oix maaih norm hleix yiem Yaakopv nyei zeiv-fun cuotv daaih, maaih hungh nyei ndaangh ngau yiem I^saa^laa^en Mienh cuotv. Ninh oix mborqv huv Mo^apc Mienh nyei biorngh yaac baaic nzengc Setc nyei zeiv-fun. Yiem naaiv Tin-Hungh duqv gorngv, gorngv Tin-Hungh oix bun Yaakopv nyei zeiv-fun, Yaakopv nyei zeiv-fun, Yaakopv nyei zeiv-fun daaih Apc^laa^ham, benx Apc^laa^ham nyei fun oc. Wuov Apc^laa^ham, I^sakc, Apc^laa^ham maaih I^sakc zoux dorn, I^sakc maaih Yaakopv zoux dorn hnangv nor. Tin-Hungh aengx gorngv nzunc, gorngv, O, Apc^laa^ham nyei zeiv-fun se Yaakopv, yiem Yaakopv mingh aengx oix maaih norm hleix cuotv. Naaiv se mv zeiz cuotv fatv nyei, cuotv go nyei, se eix leiz se lauh nyei, se daaih maaih norm hleix cuotv. Se mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh laengz ziangx ngaengc waac oix bun Ziouv Yesu daaih cuotv seix. Norm hleix se dongh Ziouv Yesu aqv, daaih cuotv seix, se yiem Yaakopv nyei zeiv-fun hnangv nor. Naaiv mbuo duqv buatc taux gorngv Ging-Sou duqv jaa-ndaangc gorngv taux gorngv ndo Yesu cuotv seix yiem ndo wuov Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, Yaakopv nyei zeiv-fun benx ninh douh zong. Liuz yiem I^saa^yaa 11 zaang da'yietv yiemc gorngv, Jetc^si nyei gorn oix cuotv diuh cunx, ninh nyei nzungh oix cuotv nquav nquaah, cuotv nquav nquaah, yaac oix ziangh biouv. Se douc waac mienh duqv longc nduov waac-beiv, I^saa^yaa 800 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix duqv jiez gorn gorngv nduov, Jetc^si, Jetc^si se Ndaawitv Hungh Diex nyei die. Yiem Ndaawitv Hungh Diex nyei buonv zaangc oix cuotv diuh cunx. Ninh nyei nquaah oix ziangh biouv, bun cing taux gorngv Tin-Hungh oix bun ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, daaih cuotv seix yiem Ndaawitv Hungh Diex, yaac daaih benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun fih hnangv nyei. Liuz gorngv mbuo saauv jienv mingh nor, Jetc^si se daaih benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Aeqv, Tin-Hungh oix bun ninh wuov nyei zeiv-fun maaih diuh oix cuotv cunx, ninh nyei nzungh oix cuotv nquaah, nquaah yaac oix ziangh biouv. Bun cing taux gorngv Tin-Hungh oix liepc jiez, bun Yesu daaih liepc jiez Tin-Hungh nyei guoqv, Tin-Hungh nyei mienh, sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, benx yietc duqv guanh mienh, duqv cunx, hnangv ndiangx-cunx nor, cuotv nquaah. Se leiz se duqv guanh mienh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, weic zaangc Ziouv Yesu, mbuoqc Ziouv Yesu, benx Ziouv Yesu nyei mienh, liuz oix ziangh biouv gitv jienv mingh, hiaangx jienv mingh. Naaiv ih zanc mbuo maaih wuov 2000 wuov laanv laanv mienh sienx kaux Tin-Hungh yiem naaiv lungh ndiev, se weic zuqc naaiv diuh cunx naaiv, wuov ziangh biouv hnangv. Jiex daaih yiem Ye^le^mi 23 zaang da'5, da'6 yiemc gorngv, Ziouv gorngv, Hnoi-nyieqc oix taux, yie oix weic Ndaawitv liepc baengh fim nyei cunx. Ninh oix zoux hungh gunv yaac longc cong-mengh zoux. Ninh yaac oix yiem deic-bung zoux baengh fim, zoux duqv horpc. Yiem ninh nyei hnoi-nyieqc, Yu^ndaa zungv duqv njoux, I^saa^laa^en Mienh yaac duqv taaih-baengh nyei yiem. Ninh nyei mbuox duqv heuc Ziouv se yie mbuo nyei baengh fim. Yiem naaiv mbuo buatc Ye^le^mi yaac wuov duqv douc Tin-Hungh nyei waac. Ye^le^mi duqv douc Tin-Hungh nyei waac yiem wuov maaih 600 lengh hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix. Ninh yaac duqv wuov jaa-ndaangc gorngv taux gorngv wuov Tin-Hungh oix liepc norm guoqv, naaiv norm guoqv liuz maaih dauh hungh diex se benx ninh oix longc cong-mengh gunv lungh ndiev, ninh oix longc baengh fim gunv lungh ndiev, ninh oix longc zoux horpc nyei jauv gunv lungh ndiev. Liuz aeqv, ninh nyei mbuox heuc Ziouv se yie mbuo nyei baengh fim. Naaiv mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh laengz ziangx waac oix bun Ziouv Yesu daaih cuotv seix benx wuov baengh fim nyei Ziouv Tin-Hungh gunv lungh ndiev. Ninh oix bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih zoux horpc zoux puix Tin-Hungh. Baamh mienh ndortv njiec zuiz mi'aqv, waaic mi'aqv, mv baac Tin-Hungh oix liepc norm guoqv daaih benx mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, se sienx kaux ninh, buoqc zaangc ninh nyei mienh, benx wuov maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, Tin-Hungh goux mbuo nyei hnyouv, gunv mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh tiuv mbuo nyei hnyouv, yietc zungv maaih oix baengh fim yaac ndorm muonz mbuo zoux baengh fim nyei sic oc. Hnangv nor, se Ziouv benx, weic zuqc maaih Ziouv benx baengh fim nyei Ziouv. Naaiv jiex daaih da'nyeic mbuo buatc taux nduov Ging-Sou douc waac mienh jaa-ndaangc gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei dorngx. Mangc gaax nduov Yesu cuotv seix yiem haaix norm dorngx naaic zungv maaih douc waac mienh jaa-ndaangc gorngv mi'aqv. Mbuox mbuo gorngv Yesu oix cuotv seix yiem norm mungv. Yiem Mikaa da'5 zaang da'2 yiemc, Mikaa yaac nduov benx douc waac mienh, douc Tin-Hungh nyei waac yiem 700 hnyangx, gauh camv 700 hnyangx ndaangc Ziouv Yesu cuotv seix, caux jienv nduov I^saa^yaa leiz mv go nyei. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ziouv gorngv, Mbetc^le^hem E^faa^taa aac, yiem Yu^ndaa nyei bung-buonc mbu'ndongx, meih se yietc norm faix nyei mungv. Mv baac yie oix bun dauh yiem meih cuotv daaih weic yie. Ninh oix gunv I^saa^laa^en. Ninh nyei gorn-nyuonh se loz-hnoi, se yiem loz-hnoi dongh cor wuov dauh. Hnangv naaic yiem Mikaa da'5 zaang da'2 yiemc gorngv, Tin-Hungh bun douc waac mienh Mikaa gorngv taux Mbetc^le^hem norm mungv benx faix nyei mungv, benx Ndaawitv Hungh nyei mingh nziaauc nyei mungv liepc daaih. Mienh maiv nangc hiuv la'haaix, mv baac mv gunv ninh faix nyei, mv baac nduov wuov Tin-Hungh gorngv yiem naaiv norm mungv nor oix maaih dauh yiem naaic cuotv seix daaih weic njoux I^saa^laa^en. Yaac ninh nyei gorn-nyuonh dongh cuotv seix wuov dauh naaic mv zeiz nduov wuov yiem naaic jiez gorn oc. Dongh cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv dauh naaic, ninh se yiem loz-hnoi dongh cor wuov dauh daaih. Se dongh cor se dongh mv gaengh maaih lungh maaih ndau wuov, jiez gorn wuov. Hnangv nor mv gaengh maaih lungh maaih ndau, mv gaengh maaih baamh mienh wuov, aeqv, dongh wuov dauh oix daaih cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv. Naaiv mbuo duqv buatc yiem Yo^han Ging-Sou gorngv taux dongh cor se Ziouv Yesu yiem nyei, Doz yiem nyei, Doz caux Tin-Hungh yiem, Doz zeix maanc muotc ni. Dongh cor se nduov wuov, yiem Tin Deic Douh da'1 zaang, dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Hnangv naaic mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv dongh cor yiem jienv naaic se dongh Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh oix daaih cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh ganh oix daaih cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv hnangv nor. Ninh oix njoux lungh ndiev mienh, dongh mbuoqc ninh nyei mienh. Aeqv, jaa-ndaangc gorngv taux naaiv dorngx, liuz mbuo duqv buatc taux gorngv nduov wuov, yiem Matv^taai da'2 zaang mbuo duqv buatc taux Ziouv Yesu gengh daaih cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv. Nduov wuov, Ging-Sou gorngv taux gorngv, nduov wuov, Yosepv caux Maa^li^yaa gorngv ziangh mi'aqv, mv gaengh duqv caux jienv bueix, mv baac nduov wuov Maa^li^yaa maaih sin, Maa^li^yaa maaih sin daaih liuz aeqv, oix zuqc mingh faaux mbuox. Hungh diex heuc ninh mbuo mingh faaux mbuox, ninh mbuo zuqc mingh nzuonx ninh mbuo nyei loz-mungv. Ninh mbuo nyei loz-mungv se Mbetc^le^hem, yiem naaic faaux mbuox. Yiem naaic aeqv, nduov wuov doix jienv nduov wuov Maa^li^yaa nduov wuov taux ndutv sin nyei ziangh hoc yungz Ziouv Yesu yiem naaic Mbetc^le^hem Mungv. Liuz naaiv se mbuo buatc taux gorngv dongh 700 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix, nduov wuov douc waac mienh duqv jaa-ndaangc gorngv taux gorngv Tin-Hungh oix bun Yesu daaih cuotv seix, za'gengh duqv cuotv daaih doix naaic. Liuz jiex daaih da'faam nyungc aeqv, jaa-ndaangc, nduov wuov douc waac mienh duqv jaa-ndaangc gorngv taux Ziouv Yesu yangh maiv bueix jiex dorn nyei m'sieqv dorn cuotv seix. Duqv jaa-ndaangc gorngv taux naaic. I^saa^yaa da'7 zaang 14 yiemc, naaiv se 800 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix. Tin-Hungh bun douc waac mienh I^saa^yaa jaa-ndaangc gorngv. Ninh gorngv, weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc maaih dauh m'sieqv, maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv, oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Naaiv naaic, yiem maiv bueix jiex dorn nyei sieqv, mv bueix jiex dorn mv baac haih maaih norm sin. Maaih norm sin. Mbuo mienh maaih sin gauh camv zeiz daaih bueix jiex dorn, m'jangc dorn se daaih haih maaih sin. Mv baac Tin-Hungh bun Yesu daaih cuotv seix yiem yietc dauh m'sieqv dorn dongh maiv bueix jiex dorn. Eix leiz se mv zeiz yiem baamh mienh nyei buonv zaangc. Baamh mienh buonv zaangc se Aa^ndam Haawaa. Aa^ndam Haawaa se benx zuiz nyei buonv zaangc. Yiem Aa^ndam Haawaa daaih mbuo zoux zuiz mi'aqv, maaih zuiz. Hnangv naaic Tin-Hungh oix zuqc cing-nzengc, Tin-Hungh benx cing-nzengc, Tin-Hungh mv haih daaih cuotv seix yiem wuov baamh mienh nyei buonv zaangc, se m'jangc dorn nyei buonv zaangc. Tin-Hungh Singx Lingh oix daaih gorngx jienv Maa^li^yaa nyei sin, yungz Ziouv Yesu, dongh bun cing gorngv ninh maiv maaih zuiz, mv zeiz baamh mienh nyei buonv, ninh yiem Singx Lingh daaih. Mv baac weic zuqc ninh oix zuqc cuotv seix benx baamh mienh, cingx daaih longc nduov baamh mienh nyei sin, se nduov wuov Maa^li^yaa nyei sin, dongh cing-nzengc nyei m'sieqv dorn, mv gaengh bueix jiex dorn wuov. Aeqv, mv dauh dongh cuotv seix daaih naaiv oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. I^maa^nu^en mv joux waac se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ni, mbuo duqv Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh daaih cuotv seix caux mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen. I^maa^nu^en. Jiex mingh oc. Naaiv se nduov wuov nqa'haav mbuo duqv buatc taux Matv^taai da'1 zaang 22, 23 yiemc za'gengh cuotv daaih dorh diuc. Tin-Hungh nduov wuov bun Ziouv Yesu cuotv seix daaih yiem wuov Maa^li^yaa oc. Mbuo duqv buatc taux naaiv kuaaiv fangx gorngv yiem wuov Lugaa da'yietv zaang 34, 35 yiemc oc, maaih fin-mienh daaih buangh wuov Maa^li^yaa, mbuox Maa^li^yaa gorngv, Maa^li^yaa, maiv dungx gamh nziex oc. Tin-Hungh ceix en bun meih, oix bun meih maaih norm sin. Maa^li^yaa naaic gaax, Yie liemh maiv caux haaix dauh m'jangc dorn bueix jiex hnangv haaix nor haih maaih sin? Fin-mienh gorngv, dau ninh gorngv, Singx Lingh oix njiec daaih yiem meih, yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh oix nyei qaqv oix nziex jienv meih. Hnangv naaic meih ziouc duqv dauh maiv maaih zuiz cing-nzengc nyei fuqv, nyei fu'jueiv heuc Tin-Hungh nyei Dorn. Tin-Hungh nyei Dorn. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv 800 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix zungv maaih douc waac mienh I^saa^yaa gorngv ziangx yaac ninh nqa'haav gengh cuotv daaih doix. Jiex daaih aengx ndo wuov mbuo buatc taux gorngv maaih douc waac mienh yiem Ndaawitv Hungh ganh yiem duqv fiev nzung, yiem wuov Singx Nzung Sou 72 zaang da'juov taux da'ziepc yiemc. Jaa-ndaangc gorngv taux gorngv Ziouv Yesu cuotv seix daaih oix maaih mienh daaih baaix ninh, bun zingh nyeic ninh. Ninh gorngv, da'juov yiemc gorngv, Tov bun yiem deic-bung-huaang nyei mienh yiem ninh nyei nza'hmien gueic njiec baaix, yaac bun ninh nyei win-wangv bieqc nie-mbung. Tov bun taan sitv caux zuangx koiv-nzou nyei hungh diex cuotv koiv-nzou bun ninh, yaac bun Qe^mbaa caux Se^mbaa nyei hungh diex dorh zingh nyeic bun ninh. Hnangv nor, mbuo duqv buatc taux Ging-Sou jaa-ndaangc gorngv taux gorngv se gorngv Yesu cuotv seix daaih oix maaih yiem deic-bung-huaang nyei mienh daaih baaix Yesu, liuz oix maaih ndo wuov hungh diex dorh zingh nyeic daaih bun. Mbuo se yiem Singx Nzung Sou jaa-ndaangc gorngv, nqa'haav za'gengh cuotv daaih doix naaic nyei. Mbuo duqv buatc Matv^taai da'nyeic zaang da'yietv 12 yiemc gorngv ndo wuov maaih dongh bung daaih nyei domh fin-saeng daaih dorh zingh nyeic daaih bun Yesu. Se dongh, maaih deix gorngv mv deix domh fin-saeng benx hungh, benx yiem dongh bung daaih nyei hungh, dorh zingh nyeic daaih baaix Yesu. Yiem Matv^taai da'nyeic zaang, yiem Lugaa da'nyeic zaang da'betv taux 20 yiemc gorngv taux mangc yungh nyei mienh yiem deic-bung-huaang buatc hleix, caux jienv daaih baaix Yesu, dongh Yesu cuotv seix wuov. Hnangv nor nor, naaiv gengh mbuo buatc jaa-ndaangc gorngv taux gorngv Tin-Hungh oix bun Yesu daaih cuotv seix weic njoux lungh ndiev mienh. Liuz cuotv liuz naaic aengx Ye^le^mi 600 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix, yiem 31 zaang 15 yiemc duqv gorngv, jaa-ndaangc gorngv taux gorngv oix ndo wuov maaih Yesu cuotv seix daaih oix maaih sic cuotv benx nzauh haic nyei sic. Helotv Hungh oix daix Yesu, cingx daaih heuc ninh nyei baeng mingh daix fu'jueiv dongh 2 hnyangx njiec maengx, dongh douc hnoi naaic, dongh ninh hiuv duqv gorngv maaih dauh hungh oix daaih cuotv seix naaic, maaih wuov 2 hnyangx njiec maengx nyei gu'nguaaz naaic zuqc Helotv Hungh nduov mingh daix. Naaiv se Ye^le^mi jaa-ndaangc gorngv taux naaic nyei. Gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Haiz qiex yiem Laamaa hnyouv mun nyei heuc jienv nyiemv. Laasen nyiemv ninh nyei fu'jueiv, ninh yaac maiv longc haaix dauh tengx ninh jaiv nzauh, weic zuqc ninh nyei fu'jueiv daic mi'aqv. Mbuo duqv buatc taux gorngv ndo wuov, Ye^le^mi jaa-ndaangc gorngv taux gorngv oix maaih sic cuotv, dongh Ziouv Yesu cuotv seix wuov. Helotv Hungh gunv I^saa^laa^en nyei hungh wuov, ninh haiz gorngv maaih dauh hungh oix cuotv seix, ninh ziouc mueic jieqv gamh nziex haic wuov dauh hungh oix daaih caangv ninh nyei weic. Ninh mingh zorqv Yesu daix naaic, mv baac weic zuqc Yesu biaux mingh I^yipv Deic-Bung mi'aqv. Maa^li^yaa dorh jienv, Yosepv dorh jienv Yesu bieqc I^yipv Deic-Bung mi'aqv. Ninh ziouc, ninh maiv hiuv, ninh guaih maiv hiuv duqv gorngv haaix dauh fu'jueiv aqv, dongh wuov benx daaih cuotv seix zoux hungh wuov, ninh ziouc heuc ninh nyei baeng mingh daix 2 hnyangx njiec maengx nyei dorn daix nzengc. Hnangv naaic, cingx daaih maaih mv deix qiex nyiemv cuotv, hnyouv mun haic nyei qiex, ziex dauh maa zuqc ngongx nguiz nyiemv zuqc Helotv Hungh daix ninh gu'nguaaz. Naaiv se Ye^le^mi duqv jaa-ndaangc gorngv taux naaiv. Liuz nduov wuov, yiem Hosea 11 zaang, 786 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix gorngv taux gorngv Yesu oix yiem I^yipv Deic-Bung da'nqaang nzuonx oc. I^saa^laa^en hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc yie hnamv ninh yaac heuc ninh nyei dorn yiem I^yipv cuotv daaih. Tin-Hungh gorx jaa-ndaangc gorngv oix dorh I^saa^laa^en, dorh Ziouv Yesu yiem I^yipv Deic-Bung nzuonx daaih Naa^saa^letv Mungv. Hnangv naaic, naaiv se cuotv daaih doix-diuc oc. Naaiv se nduov yietc zungv ih hnoi mbuo buatc taux gorngv maaih camv, aengx maaih camv gorx dongh jaa-ndaangc gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix jaa-ndaangc gorngv nyei waac, mv baac yie oix nuqv bun mbuo buatc taux mv deix biaa biaa nyungc, gorngv taux ninh nyei douz zong, gorngv ziangx nyei gorngv Yesu cuotv seix yiem haaix norm douz zong, gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei mungv yiem haaix, dongh haaix norm mungv, gorngv taux ninh cuotv seix nyei ziangh hoc oix longc wuov mv gaengh caux m'jangc dorn bueix jiex nyei m'sieqv dorn yungz ninh. Liuz aengx jaa-ndaangc gorngv taux gorngv nduov ninh cuotv seix daaih nyei ziangh hoc maaih mienh mingh baaix ninh benx hungh diex, benx nduov yiem deic-bung-huaang nyei gox ba'gi yungh mienh baaix ninh. Liuz aengx gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix daaih oix maaih sic cuotv, oix maaih nduov mienh mueic jieqv ninh, Helotv hungh diex mueic jieqv oix mingh daix fu'jueiv la'haaix, daix ninh, daix mv zuqc ninh, mingh daix zuqc ga'hlen nyei fu'jueiv la'haaix, maaih nyiemv nyei qiex cuotv. Liuz aengx gorngv taux nduov Ziouv Yesu aengx zuqc yiem I^yipv Deic-Bung nzuonx daaih Naa^saa^letv Mungv. Mv deix mbuo buatc doix-diuc nzengc. Mangc gaax, mbuo mangc gaax, yiem jaa-ndaangc ziex baeqv hnyangx gorngv, nqa'haav cuotv seix daaih doix-diuc. Naaiv bun cing gorngv nduov Yesu nyei jauv naaic mv zeiz nduov nqa'haav cuotv fai hnangv mienh gorngv nor, mbuox Yesu naaic nqa'haav cuotv seix, nqa'haav siang nyei, zungv ndongc yie mbuo nyei ศาสนาพุทธ gauh loz, 2600 lengh hnyangx, 500 lengh hnyangx. Mbuo naaic nduov nduqc 2000 hnyangx hnangv. Naaic se siang haic. Mv zeiz oc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau liuz aeqv, Tin-Hungh zungv ndaangc mbuo baamh mienh maaih wuov, Tin-Hungh zungv mbenc ziangx Ziouv Yesu aqv. Mbuo baamh mienh ndortv njiec zuiz, Tin-Hungh mbenc ziangx Ziouv Yesu aqv. Liuz aeqv, Tin-Hungh zungv bun ninh nyei douc waac mienh jaa-ndaangc gorngv taux ninh nyei Yesu cuotv seix nyei jauv 2000 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix. Daaih taux ih zanc 4000 lengh hnyangx, zuqc Ging-Sou duqv jaa-ndaangc fiev jienv taux Yesu cuotv seix nyei jauv. Taux 2000 hnyangx wuov hnyangx, cingx daaih nduov Yesu cingx daaih taux ninh ziangh hoc daaih cuotv seix, doix jienv nduov Tin-Hungh bun jaa-ndaangc gorngv wuov deix waac doix nzengc, liemh mungv, liemh wuov ninh nyei maa benx haaix dauh, ninh nyei douz zong benx haaix dauh, ninh cuotv seix daaih maaih haaix nyungc sic, hnangv haaix nor maaih mienh daaih baaix ninh, duqv jaa-ndaangc gorngv nzengc. Hnangv nor. Fin-saeng maaih qangx duqv aengx borng jienv gorngv. Wow, mienh muoz, hnangv haaix nor muangx liuz haiz liuz, za'gengh maiv zeiz hungh hec orqc, gengh lingc jeiv haic, longc jienv haic. Mbuo duqv buatc taux gorngv Yesu guai fai Christmas nyei gorn-baengx orqc, gengh mv zeiz la'guaih hnangv, mv baac benx longc jienv haic nyei ziex nyungc gengh mbuoqc horngh haic nyei jauv orqc. Hnangv naaic mbuo buatc ih lengc jeiv nyei ih muonz orqc, mbuo daauh muonz mbuo duqv buatc taux gorngv weic haaix diuc oix zuqc maaih Christmas nyei gorn-baengx orqc, weic haaix diuc Yesu oix zuqc cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Liuz ih muonz mbuo aengx duqv buatc taux gorngv fin-saeng ganh mbenc jienv orqc, loz-ngaengc buv jaa-ndaangc gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv-louc. Mv zeiz, Tin-Hungh mv zeiz longc douc waac mienh yietc dauh hnangv gorngv taux nqa'haav oix maaih dongh Tin-Hungh laengz jienv naaiv dauh Njoux Ziouv oix cuotv daaih. Mv zeiz yietc dauh hnangv. Ziex, Tin-Hungh longc ziex dauh douc waac mienh doqc jienv, gorngv jienv, nuqv bun jienv I^saa^laa^en Mienh mangc jienv hiuv duqv gorngv setv mueiz aqv, dongh Tin-Hungh laengz nyei wuov dauh Njoux Ziouv za'gengh oix daaih. Mv baac ziex nzunc I^saa^laa^en Mienh wuov norm ziangh hoc ninh mbuo mv mengh baeqc orqc, mv mengh baeqc gorngv, ei naaic, mv douc waac, mv deix douc waac nyei waac naaic gorngv taux hnyungv lorqc, ninh mbuo mv baac mv mengh baeqc. Mv baac hnangv nor mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh ganh bun ninh nyei douc waac mienh doqc jienv mingh, doqc jienv mingh, liuz taux nqa'haav dongh Ziouv Yesu oix daaih nyei ziangh hoc, yietc zungv doix nzengc naaic. Yietc zungv nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh gorngv daaih bun ninh nyei douc waac mienh doqc daaih nyei nyungc-nyungc doix nzengc naaic. Liuz nqa'haav taux Ziouv Yesu aengx cuotv seix taux naaiv baamh gen. O mienh muoz, hnangv nor duqv haiz duqv muangx liuz hnangv nor, gengh mbuoqc horngh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc, hnamv haic mbuo. Liuz Christmas nyei fai Yesu cuotv seix nyei qangx nyei zipv naaiv gengh maaih eix leiz haic bun mbuo, maaih eix leiz haic bun lungh ndiev mienh, yaac maaih eix leiz haic lengc jeiv nyei bun mbuo duqv sienx nyei. Gorx kaeqv aac, gorx kaeqv mbuo oix cuotv seix naaic, maaih mienh hiuv nyei fai lorqc, maaih mienh duqv doqc waac, maaih mienh duqv gorngv ndaangc fai gorngv, o, dingc hnoi maaih dauh heuc Kaeqv Fuqv oix cuotv seix oc. Laanh mbuo hiuv nyei lorqc, hiuv ndaangc nziex maaih i buo hlaax haaix dorngx, dongh mbuo yiem jienv ga'sie zaah wuov. Mv baac Ziouv Yesu naaiv cin jiex cin hnyangx orqc, yiem jiez gorn dongh Tin-Hungh yiem Tin Deic Douh 3 zaang 15 yiemc wuov orqc, dongh Tin-Hungh laengz gorngv maaih hnoi orqc, ninh nyei, ninh orqc, naaiv dauh baamh mienh nyei zeiv-fun oix cuotv daaih caaiv mborqv naang nyei m'nqorngv wuov. Yiem naaic taux nqa'haav Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc orqc, jiex cin hnyangx liuz duqv doqc jienv waac daaih orqc, hnangv naaic nor gengh benx mbuoqc horngh haic nyei qangx orqc. O, gengh hnangv naaic nor hnamv daaih deix i dauh fin-saeng mienh muoz yaac zuov jienv nyei orqc. Hnangv nor i dauh fin-saeng yaac mbenc jienv orqc, maaih guv liemh fin-saeng caux janx-zoih fin-saeng hnamv daaih ninh mbuo aengx mbenc jienv aengx nuqv taux fai aengx porv mengh aengx taan deix bun mbuo aengx duqv buatc deix. Hnangv nor mbuo bun naaiv norm ziangh hoc oc, guv liemh fin-saeng oc. O, jangx ndau wuov, jiez gorn wuov jangx taux wuov Wuonh Ceng fin-saeng ninh gorngv taux heuc faaux coux mv baac duqv gaengh njormh oc. Zuov jienv muangx liuz daaih njormh naaic, jangx buatc maaih dauh muoc ninh fiev daaih gorngv heuc dapc meih naaic, ninh gorngv, yie maiv gaengh bueix njormh oc. Zuov jienv fin-saeng, zuov jienv muangx fin-saeng mbuo njaaux naaic, laengz zingh camv lorqc. Hiuv duqv gorngv naaiv se gorngv tengx qatv nyei orqc. Liuz mbuo dauh dauh sienx gorngv nduov yietc zungv yaac njormh se zoux gong kouv daaih, dauh baav hnangv orqc. Liuz deix yietc zungv hiuv duqv muangx nyei, laengz zingh camv. O, yie laengz zingh gau fin-saeng lorqc, njaaux taux naaiv, nduov yaac fuqv fin-saeng gorngv taux naaic buatc maaih yietv maaih nyeic nyei, Wuonh Ceng fin-saeng aengx tengx jaa jienv, aengx zatv zietc ga'zietc deix orqc, maaih gorn-ndoqv wuonv haic. Weic zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu naaiv, ninh oix cuotv seix naaic mv zeiz nduov 18 hnyangx fai hnangv mbuo nor, mbuo baamh mienh naaiv daaih yietc nzengc hnangv jangx wuov Zanc Fei fin-saeng gorngv wuov nor, coqv hoqc nor, mbuo baamh mienh naaiv daaih, mbuo hiuv duqv maaih gu'nguaaz naaic, nduoh hlaax jiez gorn daaih, daaih maaih duqv nduoh hlaax nyei cuotv seix daaih, ndongc wuov nyei fatv. Mbuo maiv haih daaih hiuv duqv ninh nyei mbuox, mv baac oix zuqc cuotv mbuox ninh maa die mbuo yaac mv hiuv, ninh mbuo ganh dingc daaih cuotv daaih hnangv. Mv baac naaiv ziex cin hnyangx nyei, nduov, mv zeiz ziex cin hnyangx lorqc, camv baeqv hnyangx nyei, duqv Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv cuotv daaih gorngv ninh nyei mbuox oix hnangv haaix nor heuc gorngv nzengc mi'aqv. Naaiv za'gengh peix fuqv haic mbuo lungh ndiev nyei zienh, mbuo lungh ndiev mienh zaangc nyei jauv-louc mv maaih haaix dauh ziouv hnangv nor maaih gorn maaih baengx nyei ndongc naaiv nyei go, ndongc naaiv nyei longc maaih yietv maaih nyeic nyei bun mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh, lengc jeiv nyei bun meih caux yie orqc, dongh mbuo haiz nyei mienh. Aengx lengc jeiv nyei bun hnamv jienv maaih deix dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz wuov, bun hnamv jienv meih mbuo yaac maaih lamh hnamv dorngx, maaih haih nyau duqv zuqc norm gorn-ndoqv caux jienv yie mbuo sienx Tin-Hungh naaiv za'gengh dongh wuov mbuo hnamv oix duqv nyei, mbuo yaac sienx jienv mienh muoz maiv gaengh duqv nyei, maiv gaengh sienx nyei yaac hnamv jienv, mbenc jienv nqa'haav meih mbuo yaac oix duqv zipv fih hnangv. Naaiv dongh mbuo maaih lamh hnamv dorngx maiv dorngx piatv nyei jauv, mbuo nyei yietc zungv yiem baamh gen buangh kouv nyei jauv nyungc-nyungc mbuo jangx taux guei naaiv, maaih norm ziangh hoc mbuo duqv piatv mingh nor, mbuo duqv buangh daaih Ziouv nor, mbuo gengh duqv yietc liuz, yietc liuz nyei njien-youh orn-lorqc wuov orqc. Yie gorngv mingh se yie mv gorngv camv, yie gorngv mingh ndaangc diqv dien Ziouv Yesu cuotv seix mi'aqv lorqc. Liuz naaiv mv baac daaih yiem I^saa^yaa Sou jaa-ndaangc nduov Tin-Hungh nyei douc waac mienh jaa-ndaangc gorngv ziangx, mbuo naaiv peix fuqv gau, mbuo haiz mienh gorngv ziex nyungc buoqc zaangc zienh nyei jauv yiem naaiv lungh ndiev, mv haiz maaih haaix dauh nduov nyei zienh naaic haih hiuv duqv gorngv, gorngv duqv ndongc naaic go ziex baeqv hnyangx nyei wuov ndaangc, gorngv cuotv daaih nqa'haav gengh buatc zoux sic doix nzengc naaic mv maaih. Mv baac yiem naaiv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nor, weic zuqc ninh dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh, ninh nyei Dorn caux jienv ninh zeix weic zuqc wuov Yo^han 1 zaang 1 yiemc wuov daaih yaac gorngv taux gorngv fih hnangv nyei bun mbuo bieqc hnyouv. Naaiv yiem I^saa^yaa 35 zaang da'5 yiemc caux da'6 yiemc naaiv ninh gorngv, Wuov zanc m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc, m'normh ndung nyei mienh haih muangx duqv haiz. Wuov zanc zaux mbai nyei mienh haih tiux hnangv njaih, ga'naaiv-hngongx nyei mbietc haih njien-youh nyei baaux nzung. Deic-bung-huaang oix maaih wuom baetv cuotv, deic-bung-haanz zungv maaih ndoqv liouc njiec. Naaiv deix Ging-Sou mbuo yaac hiuv duqv gorngv mv maaih ganh dauh zien haih zoux. Mv zeiz deix Ging-Sou, mv deix waac naaiv, mv deix jauv naaiv, mv maaih ganh dauh zien haih zoux. Ninh mbuo maiv haih koi mienh nyei m'zing, bun mienh nyei m'zing haih mangc duqv buatc. Ninh mbuo maiv haih bun m'normh ndung nyei mienh haih muangx duqv haiz. Ninh mbuo maiv haih bun zaux mbai nyei mienh longx daaih. Deix yietc zungv ninh mbuo yaac maiv haih bun nduov ga'naaiv-hngongx fai dongh wuov cuotv seix daaih maiv haih gorngv waac nyei mienh fai haih gorngv waac naaic maiv haih. Mbuo jangx taux gorngv lungh ndiev mienh maaih ziex dauh ndie-sai longx gau, guai gau, mv baac ninh mbuo yaac haih tiuv mienh nyei mba'nziu nyei, mv baac dongh naaic maiv haih gorngv waac fai ninh mbuo maiv haih zorc. M'normh za'gengh ndung nzengc mingh fai ninh mbuo za'gengh zorc longx ninh mbuo maiv haih, ninh mbuo zuqc zoux nduov wuov hieh ga'naaiv daaih topv jienv m'normh tengx mbui deix duqv nyei, mv baac za'gengh zorc m'normh longx maiv haih. Nduov wuov mbuo za'gengh peix fuqv nyei, m'zing yaac fih hnangv nyei, za'gengh waaic nzengc mingh, mv maaih haaix dauh haih zorc aqv. Kungx maaih mbuo dauh Ziouv haih zorc hnangv. Hnangv naaiv, 700 lengh hnyangx ndaangc Ziouv Yesu maiv gaengh daaih, hnangv jang Yauh Fuqv fin-saeng gorngv taux nor, ninh maiv gunv ninh maiv gaengh cuotv seix naaiv baamh gen hnangv, ninh yiem jienv nyei. Hnangv nor weic zuqc ninh hnangv nor cingx daaih Tin-Hungh jiex ndaangc fiev ziangx bun ninh nyei douc waac, ninh fiev ziangx deix waac bun meih caux yie. Aengx lengc jeiv nyei gorngv bun taux lengc jeiv nyei mienh muoz se dongh maiv gunv benx gorx fai benx dorc fai benx muoc fai yietc zungv aqv, youz fai. Naaiv ninh se gorngv taux gorngv Tin-Hungh mbaih ziangx deix jauv jaa-ndaangc ziex doic, ziex doic, ziex baeqv doic nyei mienh fai jiex daaih fai, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv maaih dorngc jaiv sin wuov nyungc orqc. Ninh yiem zinh ndaangc nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu, I^saa^yaa mbuo mv gaengh gorngv nyei ziangh hoc, yiem jang fin-saeng, Yauh Fuqv fin-saeng gorngv daaih, yiem tin deic douh zungv gorngv jienv daaih aqv, bun mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaiv mbuo dauh dauh mbuo duqv qangx nyei, mbuo duqv qangx haih zipv mv dauh Njoux Ziouv nyei. Mv baac se gorngv mbuo piatv mingh, mbuo baac baac piatv, mbuo mv zipv nor, naaiv nqa'haav mbuo ganh se maiv lamh hnamv dorngx orqc. Hnangv naaiv, nuqv bun mbuo gorngv, naaiv se Ziouv Yesu zoux nyei gong, naaiv se zoux zorng-zengx bun mbuo dauh dauh, weic bun mbuo haih dingc hnyouv daaih zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, weic bun mbuo ganh duqv njien-youh, nqa'haav mbuo ganh zuqc kouv orqc, mv zuqc dingc zuiz. Laengz zingh camv oc. Gorngv mbuo naaiv ndaangc. O, laengz zingh oc, laengz zingh Guv Liemh fin-saeng aengx duqv daaih jaa deix oc, bun mbuo aengx duqv buatc taux gorngv naaiv dauh Njoux Ziouv dongh oix daaih naaic, ninh se dongh maaih qaqv maaih hatc maaz nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ninh haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei orqc, dongh ninh haih tengx duqv meih, mv zeiz sin zaangc nyei, da'yietv sin zaangc nyei baengc orqc, ninh yaac haih tengx, fai lengc jeiv nyei mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc, ninh haih tengx mbuo orqc, tengx mbuo, zorc mbuo, dongh mbuo benx zuiz-mienh orqc, ninh daaih njoux mbuo. Naaiv gengh maaih lamh hnamv haic bun mbuo orqc. Liuz aqv, lengc jeiv nyei hnangv naaiv nor, naaiv dauh dongh Tin-Hungh laengz jienv oix bun cuotv seix daaih naaiv, cuotv seix yiem naaiv baamh gen naaiv dauh Njoux Ziouv fai Ziouv Yesu Giduc se benx yietc maaih lamh hnamv haic nyei jauv dongh bun taux mbuo lungh ndiev mienh aqv. Hnangv naaic nor, mienh muoz aac, mbuo haaix dauh dongh haiz maiv maaih lamh hnamv aqv, haiz gengh haiz maiv maaih dorngx bangc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, huin mingh mangc haaix bung yaac maiv hiuv duqv bangc haaix dauh kaux haaix dauh, gengh nzauh ndortv, maiv dauh haih tengx mbuo. Huin mienh daaih lorz naaiv dauh Njoux Ziouv oc. Naaiv dauh Tin-Hungh, naaiv dauh Njoux Ziouv dongh hnamv haic meih, hnamv haic yie, mv gunv meih benx haaix dauh, naaiv dauh Njoux Ziouv cuotv seix njiec naaiv baamh gen weic meih caux yie, weic dauh dauh lungh ndiev mienh gunv daaih lorz naaiv dauh Njoux Ziouv orqc. Liuz ninh se dongh maaih hnyouv hnamv haic mbuo wuov dauh orqc, maaih hnyouv hnamv haic mbuo liuz dongh ninh maaih qaqv, maaih hatc maaz, maaih lingc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh orqc. Aamen nyei fai mienh muoz? Aamen. Ok, hnangv naaic nor mbuo gengh haiz, orqc, haiz gengh hnangv zuqc gorngv nor, Christmas fai naaiv mbuo jangx taux Yesu cuotv seix nyei zipv naaic mbuo gengh haiz orn-lorqc haic wuov nyungc, haiz a'hneiv haic, haiz orn-lorqc haic. Orqc, hnangv naaic nor mbuo gengh a'hneiv yaac ih muonz dongh aengx lengc jeiv nyei orqc, laengz zingh orqc, yaac fuqv fin-saeng aengx duqv mbenc jienv Ging-Sou nyei waac daaih taan bun mbuo muangx. Guei liemh fin-saeng aengx daaih taux jienv jaa liuz aengx mangc gaax orqc, hnamv daaih naaiv dauh fin-saeng yaac aengx maaih deix daaih jaa jienv bun mbuo aengx maaih mueiz aengx jaa bun mbuo gengh aengx buatc jangv jienv mingh orqc nor. Juix naaiv norm ziangh hoc bun zanc-zoih fin-saeng oc. Koi dangh maiv orqc fin-saeng. Laengz zingh mienh muoz, laengz zingh fin-saeng mbuo, laengz zingh mbuo maaih norm nduov gong, gong gorn, dienx taaih gong naaiv se longx haic bun mbuo duqv hoqc hiuv ziex ziex nyungc nyei. Hnamv norm hlaax nor mbuo yietc zungv juangc jienv se mbuo gauh oix hiuv se Yesu cuotv seix weic haaix nor gorn-baengx, weic haaix nyungc daaih. Nor wuov deix i dauh fin-saeng yaac jienv nduov, buonv-ceix fin-saeng yaac gorngv mi'aqv liuz, yie gorngv aengx gorngv mengh diqv dien, ganh gorngv nyungc mengh nyei hnangv lorqc, mv zeiz faan wuov deix fin-saeng waac. Gorngv taux bun mbuo hiuv nyei mienh gorngv Yesu cuotv seix naaic mv zeiz la'guaih yie yiem la'guaih daaih, mv maaih haaix nyungc nyei. Mbuo yaac haiz maaih mienh ganh nyungc buoqc zaangc gorngv taux Yesu se lunx, Yesu se mv ndongc mbuo nyei buoqc zaangc wuov gox. Bun mbuo hnamv taux gorngv, fuqv fin-saeng gorngv taux mi'aqv, gorngv liuz aqv, nduov, Yesu se gauh gox, Yesu se Tin-Hungh. Yesu se yiem ndaangc maanc muotc, yiem ndaangc nyungc-nyungc nyei tin deic douh. Yo^han yaac gorngv oc, mbuo yietc zungv hiuv duqv gorngv Yesu yiem ndaangc mi'aqv. Mbuo nqa'haav mbuo lorz ziex nyungc daaih buoqc zaangc. Ih zanc naaiv mienh maaih ziex nyungc buoqc zaangc nduov zorpc. Mbuo hnamv taux maah, mbuo mienh naaic daaih zungv maiv nyungc gorngv taux bungx faatv. Mbuo mienh zungv maiv nyungc faatv bungx mienh, mienh zuoqc jienh ba'ei, mienh zuoqc nduov wuov jienh-kaeqv faatv la'haaix daaih gorngv waac-sapv hnangv. Yie mbuo maaih dauh dorc naaiv ninh gorngv, haaix nyungc naaiv ninh mv haih zoux, mv baac bungx faatv naaiv ninh haih nyei. Ninh gorngv naaic, ninh gorngv jaiv naaic, ninh gorngv taux beic ndiev gorngv naaic, mbuo gorngv waac-sapv naaic mienh mv haiz nyei aqv. Nor mbuo ih zanc yie dengv se gorngv taux mbuo naaic, haaix nyungc naaic mbuo nzauz daaih mv zien. Haaix nyungc zien nor mbuo mv jangx lorz, mbuo lorz wuov mbungv hec nzauz duqv wuov, mbungv hec bietv duqv nyei wuov nyungc. Maaih dauh nor ninh ih zanc nzuonx seix mi'aqv. Ninh loc gorngv jatv, ninh gorngv taux mienh zungv ziex waanc zinh nyei, mienh maaiz duqv norm cie, siang-cie daaih. Ninh gorngv, wuov dauh nziaauc doic gorngv, meih aengx mingh nzauz naaic daaih nor. Ninh gorngv jatv nziaauc gorngv, yie loc mangc jienv nyei, mv buatc janx guangc haaix ndau, yie haih nzauz norm, mv baac maiv dorngx nzauz. Hnangv nor nor mbuo gorngv taux nzauz jauv naaic, ganh nyungc buoqc zaangc naaic mbuo lorz daaih hnangv nyei aqv. Ganh nyungc buoqc zaangc naaic mv zeiz zien. Naaic mbuo lorz daaih hnangv nor, ih ndorm mbuo muangx i dauh fin-saeng, i buo dauh fin-saeng yaac dengv taux gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic maaih gorn maaih baengx nyei, liuz mbuo a'hneiv haic nyei aqv. Liuz nor yie gorngv taux deix se wuov Yesu se Tin-Hungh, ninh mv gauh lunx mbuo nyei buoqc zaangc lorqc. Mbuo nyei buoqc zaangc nyei zien naaic, ninh mv gauh lunx lorqc, ninh daaih Tin-Hungh jiez gorn daaih ninh aqv. Mv baac wuov zanc norm mv longc norm mbuox mv bei. Wuov zanc naaiv gorngv Tin-Hungh hnangv, Singx Lingh caux yiem hnangv lorqc. Mv baac mbuo hiuv, mbuo doqc sou mienh camv mbuo hiuv nyei, mbuo gorngv taux wuov Diex, Dorn, Singx Lingh se buo dauh se yietc dauh. Nor mbuo gorngv taux wuov Yesu se mv lunx se weic zuqc mv norm gorn-baengx aqv. Liuz mv baac daaih ndaangc Yesu cuotv seix naaic mienh gorngv lunx naaic nor, yie oix bun deix mienh caux jienv hoqc hiuv gorngv Yesu mv lunx se weic zuqc wuov maaih dauh douc waac mienh ninh daaih gorngv taux Yesu nyei jauv maaih hnoi oix maaih dauh cuotv daaih, wuov zoux yie mbuo nyei Ziouv hnangv jangx wuov Guei Liemh Fin-Saeng gorngv taux wuov, oix bun laengh hngongx haih gorngv waac, oix bun butv baengc mienh haih longx daaih oc, wuov zuqc wuonx loh nyei mienh duqv cuotv daaih. Yiem I^saa^yaa Sou, I^saa^yaa gorngv taux ninh ganh naaic se Tin-Hungh Singx Lingh ginv daaih. Yie gorngv naaiv se bun mbuo bieqc hnyouv gorngv, mv zeiz la'guaih daaih mienh, mv zeiz la'guaih gorngv hnangv mienh jiex jauv gorngv hnangv nor, mbuo mv sienx duqv nyei. Mv baac naaiv naaic za'gengh Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh paaiv daaih. I^saa^yaa 61, da'yietv taux da'feix naaiv ndaauv haic, mv bei yie doqc i joux mangc gaax. Wuov da'yietv wuov ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux yie yiem, weic zuqc Ziouv longc youh orn yie daaih. Buatc mv zeiz la'guaih mienh nyei. Mv dauh I^saa^yaa ninh daaih douc fienx naaic, daaih gorngv maaih hnoi Yesu cuotv seix naaic, mv baac mv zeiz la'guaih mienh. Za'gengh ziepc zuoqv nyei Ziouv buatc ninh benx kuv mienh, benx cing-nzengc nyei mienh, benx haih douc duqv cing nyei fienx nyei mienh cingx daaih orn mv dauh mienh daaih, ninh heuc I^saa^yaa naaiv. Ga'nyungc nor mbuo mv gorngv aqv, mbuo gorngv taux ninh daaih naaic ninh daaih zoux haaix nyungc? Weic zuqc Ziouv orn yie daaih se kuinx yie dorh fienx daaih bun mienh jomc mienh. Mienh jomc mienh se jomc, mbuo ih zanc mbuo buatc naaiv jomc zinh jomc nyaanh zeiz nyei, mv baac mbuo gorngv taux jomc se jomc za'eix, jomc maiv lamh hnamv, jomc mbuo mv lorz zien Ziouv. Mbuo nyei zoux nyei jauv naaic kungx zoux jomc hnangv, mv maaih nyungc ndaauv mingh. Ih zanc mbuo buoqc zaangc mbuo nyei loz-zienh, yie gorngv naaiv se yie mv zeiz gorngv doqc mbuo nyei zaangc zienh nyei mienh. Yie mbuo yaac yiem naaic cuotv daaih. Mv baac yie mbuo mv longx mangc nor, yie mbuo mangc buatc naaic benx ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei sic. Longx mangc nor buatc naaiv maaih dauh naaic ninh daaih douc taux gorngv Yesu maaih hnoi oix cuotv daaih tengx mienh naaic se maaih dauh zien mienh, maaih dauh mv zeiz wuov la'guaih mienh. Mv dauh mienh se cing-nzengc nyei, za'gengh puix duqv Tin-Hungh ginv nyei mienh. Nor yie oix bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux naaiv, ninh aengx doqc jienv mingh, ninh gorngv ninh paaiv yie daaih zorc hnyouv mun nyei mienh longx, zunh mbuox zuqc caangv nyei mienh ninh mbuo oix duqv bungx nqoi, zuqc wuonx loh nyei mienh yaac duqv cuotv loh. Gorngv taux zuqc caangv nyei mienh se dongh wuov mbuo nyei lingh wuonh zuqc caangv mi'aqv fai mbuo ganh yiem seix zaangc naaiv mbuo yaac gorngv taux mienh caangv mbuo, mienh mangc mv faaux mueic, mangc mv jiex mbuo. Maaih deix ziex nyungc mbuo longx nyei mienh yaac zorqv mbuo nyei mienh yaac gengh maaih nyei. Mv baac se mbuo gorngv taux yiem lingh wuonh bung mbuo, mbuo bieqc hnyouv naaic. Da'nyeic joux ninh gorngv oix bungx nqoi, yie daaih naaic yie oix bungx nqoi. Dongh wuov zuqc wuonx nyei mienh se dongh wuov lingh wuonh zuqc wuonx, lingh wuonh zuqc mbuo nyei m'geh mienv fai zorqv mbuo nyei wuonh wuonx jienv ndortv deic nyuoqc wuov, ninh oix bungx deix cuotv daaih. Yesu daaih naaic ninh oix bungx mienh yiem lungh ndau loh deic nyuoqc kuotv cuotv daaih. Zuqc wuonx nyei mienh se dongh deix Yesu daaih naaic. Naaiv dauh I^saa^yaa ninh daaih douc gorngv maaih hnoi ninh daaih naaic ninh zoux mv deix gong. Ih zanc gengh haaix dauh sienx ninh nor, mv zuqc ceu deic nyuoqc wuov, mbuo buatc nyei oc. Da'nyeic wuov joux ninh gorngv taux aengx zunh gorngv, ceix en nyei hnyangx-jeiv taux aqv. Yie mbuo nyei Tin-Hungh jaauv win nyei hnoi nyieqc taux. Ninh paaiv yie orn yietc zungv nzauh nyiemv nyei mienh nyei hnyouv. Mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh naaiv, se gorngv gorngv muonc nor maaih camv nyei, mv baac se mbuo ei naaiv oc, ei naaiv gorngv taux mv dauh daaih nor, Yesu daaih naaic, ninh haaix dauh sienx ninh nor, duqv longx nyei hnyangx-jeiv, duqv longx nyei sic, mv maaih ciouv hoic ninh. Se gorngv taux orqv sin nor, hnangv nor mbuo gorngv nor, orqv sin se maaih ziangh hoc oix zuqc hoic nyei, mv baac se gorngv gengh gan Ziouv nyei mienh nor, ninh zuqc siouc nyei se daaih ei mbuo pou-tong oix zuqc buangh nyei sic, mv zeiz ganh nyungc. Mbuo bieqc hnyouv naaiv, ceix en nyei hnoi-nyieqc se Ziouv bun mienh duqv fuqv, duqv njoux nyei hnoi-nyieqc aqv. Bun mbuo buatc nduov, nzunc nzunc gorngv mv dauh mienh se zien mienh, mv zeiz la'guaih daaih la'guaih haih douc, jangx mbuo gorngv daaih oc. Jiex mingh yie aengx borqv deix dien taux gorngv taux I^saa^yaa da'juov zaang da'luoqc taux da'cietv nor maaih mv joux waac ninh gorngv, yie oix haic naaiv, yie oix doqc nor, mv baac yie hnamv liuz gorngv yie ganh naaic ziouc oix haic mv joux waac. Ninh yaac aengx gorngv jienv mingh dorh jangx mbuo doqc wuov, oix zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. Mv dauh gu'nguaaz naaiv se Yesu. Douc waac mienh gorngv taux hnoi maaih dauh gu'nguaaz nor, ninh Tin-Hungh lorqc, mv baac mv hnoi ninh benx baamh mienh. Ninh cuotv seix yiem baamh mienh ga'sie jienv yaac fuqv. Fin-saeng gorngv taux maaih dauh sieqv, mv buic jiex dorn maaih gu'nguaaz wuov. Mv dauh gu'nguaaz cuotv seix daaih ziangh hoc ninh, gu'nguaaz dorn, maaih dauh dorn bun yie mbuo, se Yesu. Ninh duqv hingh gunv, ninh duqv lingc, ninh duqv lingc gunv, yie mbuo yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. O, laengz zingh haic. Yie gorngv dien norm dorngx. Ih zanc naaiv mbuo sienx Yesu mienh zeiz, bun mbuo hnamv taux mbuo, mbuo yiem seix zaangc naaiv maaih ziex nyungc mbuo caangh laangh mv ndortv ndoqv. Mbuo ei mbuo ganh, mbuo ganh nyei hnyouv mbuo zungv dingc mbuo ganh oix zuqc zoux haaix nyungc, oix mingh haaix bung haaix hnoi oc. Mv baac se gorngv mbuo haiz nzengc za'eix nor, mbuo gunv daaih caux daux gaux caux Ziouv, gunv daaih caux ninh caangh laangh, gunv daaih maaih haaix nyungc mbeu njiec ninh, aengx heuc ninh tengx mbuo bunh dunx. Mbuo ei ninh Ging-Sou mbenc sic, ei ninh Ging-Sou zoux gong bieqc cuotv naaic mbuo maaih baengh orn. Mv dauh se mbuo nyei mbuoqc horngh haic nyei caangh laangh mienh se Yesu. Ninh daaih naaic ninh tengx mbuo caangh laangh maanc nyungc. Mbuo baamh mienh ndortv njiec zuiz, mbuo mv haih maaih baengh orn, mbuo mv maaih cong-mengh gaux caangh laangh. Weic cong-mengh aeqv, diqv dien hnangv gorngv mbuo kaux naaiv dauh Yesu cuotv seix dauh hungh dorn nor, mbuo maaih dorngx caangh laangh, maaih haaix nyungc yaac caangh laangh. Yie loc gorngv mbuox jiu-baang mienh muoz, haaix dauh gorngv ninh auv ninh nqox ba'laqc nyauv haic, ba'laqc muonc haic nor, dorh daaih la'baaix dorngh maah. Haih yuoqc duqv ninh la'baaix dorngh muangx fin-saeng nyei njaaux douc, mv laanh mienh za'naaic longx mi'aqv. Tin-Hungh nyei waac za'gengh longx haic, Tin-Hungh waac za'gengh benx mbuo nyei caangh laangh mienh, Tin-Hungh gengh benx mbuo caangh laangh mienh. Mbuo yaac haiz Tin-Hungh nyei yietc liuz, haiz Tin-Hungh yietc liuz nyei, mbuo nyei Die se Tin-Hungh, baengh orn nyei hungh nyei dorn, i dauh. Mbuo se hiuv duqv gorngv Die, Dorn, Singx Lingh. Mv baac ih zanc mbuo dengv gorngv se gorngv jienv ninh dorn ndaangc, gorngv Tin-Hungh nyei Dorn se Yesu. Ih zanc mbuo mouz mienh, mouz laanh mienh bieqc se bieqc Yesu. Bieqc Yesu nyei eix leiz se muangx ninh gunv, muangx ninh dorh. Mv maaih ziex dorh nyei mienh gorngv, yie mingh heuc fin-saeng tengx yie daux gaux, aamen mi'aqv. Mv baac ei ganh nyei hnyouv hanc zoux naaic se bun cing gorngv laanh mienh naaic ninh la'guaih nzuih gorngv ninh zien ninh hnyouv ninh mv bieqc Yesu nyei aqv. Yie haiz maaih dauh fin-saeng naaic gaax yie, yie njaaux Ging-Sou ninh naaic gaax yie, mienh loc bieqc cuotv mv oix za'gengh sienx naaic, ninh mbuo sienx Yesu mv fai bieqc Yesu. Sienx Yesu nor, Yesu gorngv nyei joux-joux waac yiem Ging-Sou naaic mbuo zuqc sienx oix zuqc muangx. Nyungc mienh nor bieqc sienx Yesu mi'aqv. Gorngv la'guaih bieqc hnangv nor gan doic, maa mbuo fai oix longc Yesu mienh nyei auv nqox daaih la'guaih gan ninh bieqc douc, la'guaih seix hnangv orqc. Hnangv nor ih hnoi mbuo yie gorngv ndaauv nyei mv baac yie gorngv taux se da'yietv se mv dauh gu'nguaaz naaic ninh cuotv seix naaic mv zeiz la'guaih cuotv, la'guaih mienh daaih douc. Za'gengh maaih dauh zien mienh nyei, maaih dauh, mv dauh mienh naaiv cing-nzengc mienh, Singx Lingh mienh, se daaih Tin-Hungh se daaih ginv. Yie gorngv ndaauv aengx gorngv camv joux bun mbuo hnamv taux. Yie ganh laanh mienh naaiv se zanc-zoih naaiv se wuov, ei pou-tong nyei jauv yie mbuo loz-hnoi se zoux liangx zoux ndeic nyei mienh, nanv nzuqc bouv nyei mienh. Gorngv yie peix fuc gau Tin-Hungh mingh taux yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaic, zoux haaix nyungc yiem yie mbuo jiu-baang naaic maaih ziex dauh cong-mengh mienh yaac Tin-Hungh yaac mv ginv. Tin-Hungh yaac heuc ninh mbuo zoux, ninh mbuo yaac gorngv ninh mbuo mingh mv duqv. Yaac zoux haaix nyungc ginv dauh loz-hnoi nanv nzuqc nanv bouv mienh daaih div dorng zuangx mienh. Yie gengh peix fuc gau mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh maaih banh zeic nor, Tin-Hungh bun wuov dauh goux gauh camv, mbuo yaac doqc sou camv gorngv jiex oc. Haaix dauh maaih banh zeic maaih hnyouv lorz ninh nyei guoqv nor, Tin-Hungh bun wuov dauh zoux ninh nyei gong. Haaix dauh guai nyei mv baac m'daaih guai daaih mingh baamh gen hnangv nor, mv laanh mienh aah, ndongc haaix mv baac ninh ganh aqc duqv faaux daaih zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie mangc nyei oc, naaiv se mv zeiz gorngv ceng mbuo Yesu mienh mv baac gengh zien naaic bun daaih ziangh duqv mbuo naaiv gox bun daaih gengh mangc buatc maaih hnangv nor nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, yie gorngv nyei camv nyei yaac duqv jangv nyei. Tov gorngv mbuox naaiv. O, laengz zingh oc, laengz zingh Janx-Zoih fin-saeng oc. Janx-Zoih fin-saeng gorngv, Christmas fai Yesu cuotv seix nyei jauv naaic se maaih gorn maaih baengx nyei. Mv zeiz la'guaih nzaaux daaih, mv zeiz la'guaih lomh yiem haaix ndau, yiem haaix ndau wuov koiv lomh cuotv daaih fai, fai la'guaih mingh muangx mienh nduov daaih fai la'guaih fiev benx gouv daaih fai mv zeiz. Mv baac Ziouv Yesu nyei jauv naaic benx maaih gorn maaih baengx nyei jauv oc. Hnangv jangx se gorngv ganh nyungc oc, mbuo haih mingh nzaaux ganh nyungc nyei zaangc, ganh nyungc nyei zienh aah, mbuo haih mingh nzaaux wuov nzaaux naaiv muangx mienh la'guaih nzaaux daaih. Mv baac Yesu nyei jauv naaiv yiem jiez gorn zeix lungh zeix ndau. Yesu yaac mv zeiz gorngv jangx cuotv seix daaih. Yesu se dongh Tin-Hungh aqv, dongh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Yesu yaac se dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, naaiv gengh bun mbuo hnamv taux gengh maaih eix leiz haic bun mbuo oc, dongh mbuo duqv sienx, bun mbuo duqv bungx hnyouv, gunv bungx dingc hnyouv oc, dongh mbuo daaih sienx naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv sienx Ziouv Yesu. Mv zeiz la'guaih bieqc Yesu hnangv Janx-Zoih fin-saeng gorngv oc, bieqc liuz aeqv, bieqc liuz aengx cuotv oc. Maaih deix haiz gorngv, bieqc Yesu nyei loh, hitv deix gorngv, cuotv nyei loh. Mv zeiz hnangv naaic nor. Sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic gengh oix zuqc hoqc hiuv, hoqc hiuv liuz Ziouv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Liuz aeqv, se gorngv meih mbuo la'guaih sienx hnangv yaac mv bieqc hnyouv nor, oix zuqc za'gengh hoqc hiuv taux bieqc hnyouv liuz za'gengh zien-zien sienx, sienx kaux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh oc, yaac hiuv duqv dauh naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh hnangv yie mbuo biaa dauh, dongh yie mbuo hiuv nyei, yie mbuo gengh haiz hnamv haic naaiv dauh Tin-Hungh, hnamv haic Ziouv Yesu, za'gengh haiz njien-youh a'hneiv, njien-youh orn-lorqc haic. Hnangv nor, gorqv-kaeqv ndaangc oix bun gorqv-kaeqv, dangv bun gorqv-kaeqv mangc gaax maaih hnyouv jaa nor, yie maaih i zioux waac naaic ndaangc naaic wuov, yaac fuqv fin-saeng dangv bun gorqv-kaeqv maaih jaa liuz maaih maanc nzuonx daaih dau. Yaac fuqv fin-saeng bun yaac fuqv fin-saeng dau gorngv deix ndaangc. Maaih mienh gorngv Yesu naaic se Janx-Faalaangx nyei mienv oc. Hnangv naaic nor, dangv fin-saeng, dangv tov yaac fuqv fin-saeng tengx porv mengh deix dien gorngv naaiv kang waac naaic oc, Yesu naaic se Faalaangx nyei mienv oc. Hnangv naaic nor, liuz da'nyeic kang, Guv Lienh fin-saeng oc, Guv Lienh fin-saeng hnangv tengx dau deix, Yesu cuotv seix daaih weic haaix dauh oc? Yesu cuotv seix njiec naaiv baamh gen weic haaix dauh oc? Hnangv naaic nor, dangv naaiv da'nyeic joux waac naaic liuz aqv, dangv bun gorqv-kaeqv mingh liuz dangv maaih maanc aengx da'nqaang daaih wuov, maaih waac naaic maaih maanc aengx bun wuov Janx-Zoih fin-saeng oc. Hnangv naaic nor, gorqv-kaeqv maaih deix hnyouv jaa fai? Laaix gorngv fin-saeng mbuo njaaux nyei nor maiv hnyouv jaa lorqc, buatc haiz muangx liuz haiz za'gengh haiz longc hnyouv haic, aengx benx yietc nzunc dongh mbuo duqv hoqc hiuv fai aengx jangx caux yietc nzunc. Mbuo gorngv Yesu nyei ndau wuov gorn-baengx, Christmas nyei gorn-baengx daaih benx Yesu nyei gorn-ndoqv oc. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh lungh ziangh hoc lauh haic oc. Tin-Hungh ganh mbuox ziangx, Ging-Sou ganh fiev ziangx, fiev ziangx mbuox mbuo zuiz-mienh duqv hiuv, weic zuqc mbuo Njoux Ziouv se cuotv seix naaiv zanc naaic se longc hnyouv haic oc. Naaiv yie hnamv daaih ndau wuov laah, taux naaiv ndau wuov 12 hlaax naaiv lamh taux Yesu cuotv seix zipv naaiv, mienh za'gengh camv haic, dongh mv douc qangx naaiv ninh mbuo hiuv duqv za'gengh zien hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo cingx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo muangx, ninh mbuo za'gengh lorz oc. Mv douc qangx naaiv mbuo buatc ndau wuov mv gorngv ninh mbuo sienx nyei mienh, mv sienx nyei janx fai, ninh mbuo mv sienx fai sienx wuov deix ninh mbuo za'gengh zoux saeng-eix fai zoux hnyouv fai ninh mbuo daaih nor houc nyei, houc ninh mbuo houc mv nangc zien nyei jauv. Ninh mbuo daaih houc nyungc zorqv nyungc cuotv, zorqv nyungc cuotv daaih oc. Ninh mbuo maaih Santa Claus naaic cuotv daaih, naaic bun ga'naaiv mv zeiz Njoux Ziouv nyei mienh aengx maaih ndau wuov nyungc nyungc cuotv daaih. Mv baac zien-zien naaic ndau wuov maaih ziex dauh za'gengh lorz gorngv, O, Yesu cuotv seix zipv naaiv, Yesu cuotv seix nyei hnoi naaiv, dongh deix ga'naaiv fai? Zien-zien nor maaih ziex dauh za'gengh lorz. Yaac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh za'gengh gorngv taux hnangv mbuo ih muonz mbuo ziouc jiez gorn, dongh mbuo jiex daaih nor leiz-baaix mbuo yaac jiez gorn gorngv taux Yesu nyei kuv fienx, gorngv taux Yesu hnangv nor cuotv seix, Tin-Hungh hnangv nor mbenc, Tin-Hungh hnangv nor daav za'eix bun mbuo mienh duqv njoux. Naaiv za'gengh benx diuh jauv ndaauv nyei, ziex cin ziex cin hnyangx nyei oc, Tin-Hungh mbenc jienv daaih. Liuz naaiv hiuv duqv gorngv dongh ndau wuov mv douc qangx naaiv oc, za'gengh mienh za'gengh haih duqv hoqc hiuv, za'gengh lorz duqv buatc gorn-baengx, za'gengh hiuv duqv zien naaiv mbuo sienx fim za'gengh wuonv wuov nyungc. Mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz gorngv hnangv ndau wuov Janx-Zoih fin-saeng lorz gorngv nor, la'guaih wuov dauh mangc lungh fai mangc hlaax fai mangc heix mangc mbong mangc ndiangx hlo fai mangc la'bieiv-zorng hlo, hnamv hnamv mingh hnamv daaih naaic, naaiv zoux lorqc, naaic za'zeix lorqc, naaiv gorngv jienv gouv cuotv daaih mv zeiz hnangv naaic nor oc. Mbuo nyei za'gengh maaih ndau wuov Ging-Sou fiev jienv ziex cin ziex cin hnyangx nyei, Benx ndongc wuov zien mv zeiz gorngv jaaiv, jaaiv nor mv fiev duqv nduqc naaiv lauh lorqc, mv maaih nduqc naaiv lauh zungv, za'naaic zaamv nzengc mi'aqv nyei, za'naaic zaamv nzengc mi'aqv, za'naaic dingx laaih nzengc mi'aqv. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei jauv-louc naaiv, Tin-Hungh za'gengh mbenc jienv, Tin-Hungh za'gengh gunv jienv, mv bun dingx laaih. Mv gorngv maaih mienh gong, wuov, gorngv komh hengx mbuo mienh waac hengx gorngv ging borqc fai? Maaih mienh ging borqc, maaih mienh oix bun Ziouv Yesu nyei jauv-louc, sienx Yesu nyei jauv naaic za'gengh zutc yiem naaiv norm baamh gen nzengc, mv bun mienh sienx, za'gengh daix mienh ziux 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 nyei, daix mienh guangc bun sienx nyei mienh. Mv baac buatc mv haih zutc aqv, mv haih zutc. Tin-Hungh gunv jienv. Za'gengh maaih ziex dauh dongh norm qangx ninh mbuo za'gengh lorz buatc Ziouv Yesu, za'gengh lorz buatc ninh mbuo zien Njoux Ziouv wuov dauh. Laaih yie hnamv daaih taux 22, 23, 24 daaih deix i ziqc buo hnoi orqc. Se gorngv meih mbuo muangx nyei mienh muoz, mbuo maaih mienh muoz fai mbuo maaih mienh muoz doic mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov mbuo nungc deix i buo norm qangx oc. Dongh mbuo ganh mv mbienc duqv mbuox ninh mbuo fai, mv haih mbuox ninh mbuo fai nor, taux deix i buo hnoi qangx, mbuo gunv binc share fai orqc, chia sẻ fai, chia sẻ orqc, chia sẻ, share fai fungx bun mbuo nyei, ndau wuov, mbuo mienh muoz doic oc, dongh ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv deix, gunv fungx bun ninh mbuo, bun ninh mbuo muangx. Naaiv aengx orn jienv hnyouv ninh mbuo, meih mbuo muangx oc, naaiv se zien nyei jauv-louc taux Yesu cuotv seix wuov. Dongh Yesu, Yesu nyei mienh ninh mbuo sienx Yesu wuov, ninh mbuo gorn-baengx hnangv haaix nor sienx, meih mbuo hiuv nor muangx aqv nor mbuox ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo muangx nor, Tin-Hungh haih zoux gong oc, Singx Lingh haih zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv. Yie sienx gorngv Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh nyei hnyouv, dongh ninh mbuo za'gengh haih muangx ndau wuov haiz Tin-Hungh nyei waac bieqc ninh mbuo hnyouv nor, weic zuqc ninh mbuo hnyouv naaic nqaai gorngv mv fungc aqv. Maaih mv dien wuom bieqc nor za'gengh haiz hnangv gorngv maaih hnyouv haih fingv jiex daaih fai haih namx jiex daaih mv haiz jiex nyei sic naaic, za'gengh haih fingv ninh mbuo lingh wuonh, fingv ninh mbuo, ninh mbuo nyei ndau wuov, hnangv gorngv sienx fim fai mv nduqc, zien-zien ninh mbuo mv maaih sienx fim lorqc, mv baac ninh mbuo maaih lingh wuonh fai ninh mbuo maaih diuc ndau wuov hnangv gorngv maengc, maaih nyungc maengc ninh yiem jienv oc, gorngv cuotv seix daaih siang-siang maengc wuov, ninh mbuo haih hiuv duqv deix ndau wuov fingv bun ninh mbuo haih hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv-louc. Naaiv se tov mbuox mienh muoz oc, tov meih mbuo tengx jienv deix i buo hnoi jauv-louc, mbuo haih maaih buonc fu-sux Tin-Hungh, haih maaih buonc zunh kuv fienx, se dongh mv deix qangx fungx bun meih mbuo nyei doic, fungx bun meih mbuo hnamv nyei wuov deix, fungx bun meih mbuo nzauh taux ninh mbuo nyei wuov deix, fungx bun ninh mbuo wuov deix buatc ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei jauv la'haaix, fungx bun ninh mbuo wuov deix dongh ninh mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, mienv hoic gau kouv gau lorz mv buatc jauv cuotv, hnoi-hnoi za'gengh lorz baamh gen hnangv kouv haic. Dongh deix i buo hnoi, tov meih mbuo fungx oc, fungx bun mbuo nyei, ndau wuov meih mbuo hnamv haic nyei mienh mbuo. Laah, tim dien mbuo naaiv aqv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, gorqv-kaeqv aengx duqv jaav deix oc, bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv liuz yaac duqv daaih juangc jienv hnamv deix oc. Hnangv naaiv nor, wuov naaiv fungx suangx fungx nzomc dauh daaih gorngv gunv naaiv loz aqv, ga'deix baeng wuov, douz zingh nyei suangx bun ninh aengx nyie daaih. Ninh gorngv ninh gunv naaiv. Ok, nor mienh muoz oc, laengz zingh mbuo duqv juangc jienv yietc naaiv oc, juangc Christmas oc, hoqc hiuv Christmas nyei gorn-baengx lengc jeiv nyei ih muonz mbuo mangc taux loz-ngaengc waac dongh duqv doqc nongc Tin-Hungh nongc ninh nyei douc waac mienh doqc jienv gorngv taux oc, Yesu oix cuotv seix daaih nyei jauv-louc ih muonz gengh hnangv nyei gorngv njaaux nyei jauv gengh maaih mueiz haic oc, weic zuqc Ging-Sou nyei waac gengh maaih mueiz haic oc. Hnangv naaiv nor gengh bun mbuo duqv hoqc duqv haiz duqv hiuv, gengh longx haic. Hnangv naaiv nor mbuo aengx nzuonx daaih oc, ndaangc oix mingh taux wuov bun naaiv norm hoc dauh wuov yaac fuqv fin-saeng tov aengx jiu diqv dien oc, setv mueiz bun wuov Janx-Zoih fin-saeng oc, setv mueiz se dangv Janx-Zoih fin-saeng gorngv deix waac orn hnyouv taux dongh ninh mbuo maiv lamh hnamv maiv lamh kaux nyei mienh muoz, liemh baac bun ninh hiuv duqv gorngv Yesu haih benx maiv lamh kaux nyei dorngx bun ninh mbuo oc. Dangv setv mueiz tov Janx-Zoih fin-saeng gorngv deix oc, bun bangc dongh mv gunv sienx nyei mienh, dongh sienx jienv nyei mienh fai mv sienx nyei mienh, dongh ninh mbuo buangh kouv naanc nyei jauv fai Ziouv Tin-Hungh haih tengx, Yesu haih orn ninh mbuo hnyouv oc. Nor nzuonx daaih taux mbuo nyei waac naaic oc, nor da'yietv norm waac naaic oc, bun yaac fuqv fin-saeng gorngv taux Yesu naaic se Janx-Faalaangx nyei mienv oc. Hnangv naaiv nor tov tengx dau taan deix naaiv norm dauh oc. Se gorngv mienh muoz duqv muangx jiex daaih wuov norm leiz-baaix hmz aengx caux ih ndorm mbuo jiez gorn hoqc nyei jauv bun mbuo hiuv duqv gorngv wuov Ziouv Yesu naaic benx Tin-Hungh, ninh yiem ndaangc lungh ndiev maaih doz se yiem ndaangc, dongh cor doz yiem ndaangc mi'aqv. Doz zeix cuotv maanc muotc. Ziouv Yesu benx doz yiem ndaangc lungh ndiev, yiem ndaangc maanc muotc. Ninh zeix cuotv maanc muotc, zeix cuotv mbuo baamh mienh. Yietc zungv mbuo baamh mienh se yiem Ziouv Yesu zeix daaih. Nduov, ninh benx ziangh maengc nyei gorn. Liuz aeqv, mbuo baamh mienh ndortv njiec zuiz mingh, Aa^ndam Haawaa daauh doic mienh wuov, mv gaengh maaih ganh fingx, maaih camv fingx wuov, daauh doic mienh aqv. Se Aa^ndam Haawaa dongh Tin-Hungh zeix daaih ndortv njiec zuiz mingh aqv. Nduov deix nor, nqa'haav Aa^ndam Haawaa zeiv-fun hiaangx mingh, zuiz linh gan jienv mbuo daaih. Norm-norm dauh dauh mienh, fingx fingx mienh, nyungc-nyungc waac, yietc zungv maaih zuiz, ziqc zuiz Tin-Hungh. Liuz aeqv, Tin-Hungh cingx daaih oix dorh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, cingx daaih bun Yesu daaih cuotv seix benx baamh mienh. Naaiv Ziouv Yesu cuotv seix daaih benx baamh mienh se yiem I^saa^laa^en wuov fingx, benx zeiz Janx-Baeqc, mv zeiz Faalaang oc, benx I^saa^laa^en wuov fingx, se daaih benx mbuo nyei Esie mv fingx aqv. Tin-Hungh bun Yesu daaih cuotv seix yiem Maa^li^yaa, benx I^saa^laa^en Mienh wuov fingx. Naaiv jangx gorngv nor benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, benx Ndaawitv nyei zeiv-fun, benx wuov I^saa^laa^en fingx mienh, yiem Maa^li^yaa, yiem I^saa^laa^en deic-bung. Nor nduov wuov, weic daic weic lungh ndiev mienh nyei zuiz, liuz ninh panh nangh daaih, ninh nzuonx tin-dorngh, ninh mbuox ninh nyei sai-gorx gorngv heuc mingh zunh kuv fienx bun maanc fingx mienh, maanc fingx mienh nyungc-nyungc waac yiem naaiv lungh ndiev hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv naaic, Ziouv Yesu nyei sai-gorx benx I^saa^laa^en Mienh duqv cuotv mingh zunh doz bun Yu^lopc Janx, bun Esie Janx, bun wuov mingh taux ziex norm deic-bung, duqv goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Lomaa Janx la'haaix, yiem Tuv^laa^ki deic-bung la'haaix duqv hiuv Tin-Hungh daaih. Liuz aeqv, daaih taux Ang^gitv Janx, ninh mbuo youh lungh ndiev camv, ninh mbuo benx Janx-Baeqc, ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih aqv, cingx daaih dorh kuv fienx mingh zunh mbuox mienh camv. Naaiv Aa^me^li^gaa naaiv yaac nqa'haav cuotv seix daaih oc, duqv 400 hnyangx hnangv. Ziouv Yesu cuotv seix daaih njoux lungh ndiev mienh duqv 2000 hnyangx, 2000 lengh hnyangx aqv. Naaiv Aa^me^li^gaa Janx yaac duqv cuotv lungh ndiev mingh zunh kuv fienx, ninh mbuo yaac nqa'haav hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv naaic se mv zeiz gorngv nor benx Janx-Baeqc nyei orqc. Janx-Baeqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, sienx kaux Tin-Hungh daaih ndaangc mbuo Iu-Mienh. Mv baac mv zeiz sienx Tin-Hungh ndaangc. Sienx Tin-Hungh ndaangc se dongh I^saa^laa^en Mienh wuov fingx, Yesu nyei sai-gorx wuov fingx, duqv sienx kaux Tin-Hungh ndaangc, mv zeiz Janx-Baeqc. Ninh mbuo zunh kuv fienx mingh bun taux lungh ndiev mienh, lungh ndiev mienh duqv yiem ninh mbuo haiz kuv fienx. Hnangv naaic ninh mbuo benx maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Janx-Baeqc fai Janx-Faalaang se maaih Tin-Hungh nyei hnamv, duqv liuz Tin-Hungh benx ninh mbuo Njoux Ziouv daaih, duqv ninh mbuo nyei zuiz guangc liuz, ninh mbuo maaih lamh hnamv gorngv ninh mbuo benx duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz aqv, mv maaih zuiz aqv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih mv diuh jauv haih njoux duqv lungh ndiev mienh hnangv, se dongh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Ninh mbuo cingx daaih duqv cuotv mingh zunh kuv fienx dorh lungh ndiev mienh daaih nqaang nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh oc. Mbuo se duqv ninh mbuo doqc kuv fienx daaih mbuox mbuo. Mv zeiz ninh mbuo ganh nyei mienv oc, benx mbuo nyei Tin-Hungh caux jienv, dongh hnamv mbuo, dongh korv-lienh mbuo wuov dauh, dongh oix ceix en bun mbuo wuov dauh, dongh daaih lorz mbuo, dongh dingx laaih mingh zaangc ganh nyungc zienh, dongh mv zeiz Tin-Hungh wuov, dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv mbuo dorh daaih zaangc. Hnangv maaih deix mingh zaangc mba'hnoi, Tin-Hungh zeix daaih, maaih deix mingh zaangc hlaax, Tin-Hungh zeix daaih, maaih deix mingh zaangc ndiangx, ndiangx naaic Tin-Hungh zeix daaih, maaih deix mingh zaangc jiex mba'mbong, naaic yaac mbuo ganh zeix daaih, jiex mba'mbong naaic mbuo ganh zeix daaih. Mbuo ganh wuov mingh lomc, mingh lomc daaih wuov jiex mbiauh daaih, wuov nyanc nyanc mbuo benx norm mbong daaih, mbuo ca'naaic aengx dorh ndiangx-normh mingh hietv, ninh aengx hlo hlo jienv faaux, aengx nqa'haav mbuo mingh baaix, naaic mbuo ganh nyei buoz zeix daaih nyei ga'naaiv, mv zeiz wuov Tin-Hungh zeix daaih. Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo hnangv nor, cingx daaih wuov daaih lorz daaih njoux mbuo liuz mbuo ganh wuov Janx-Baeqc, Janx-Faalaang hiuv duqv kuv fienx, dongh haih njoux mienh nyei kuv fienx, korv-lienh haic mbuo, wuov yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei zoux zuiz nyei nouh cingx daaih daaih zunh mbuox mbuo, bun mbuo juangc jienv sienx. Liuz mbuo sienx liuz, hnangv yie mbuo naaiv, yie mbuo sienx liuz, yie mbuo duqv Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv, Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei Tin-Hungh, yie mbuo yiem duqv Singx Lingh daaih yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo maaih leiz maaih lingc zuqc heuc Tin-Hungh gauh benx yie mbuo nyei Die. Tin-Hungh gengh ceix baengh orn bun yie mbuo, yie mbuo gengh duqv hnangv Ging-Sou gorngv nor, ndau wuov duqv ndutv zuiz ndutv mienv nyei qaqv, benx mbuo nyei Tin-Hungh caux jienv oc. Mv zeiz benx Faalaangx nyei Tin-Hungh. Gorngv mbuo hnangv naaic hnamv nor, mbuo piatv mi'aqv, piatv ndau wuov mv duqv. Tin-Hungh zungv daaih weic yie niaa, mv baac yie za'naaic laaic duqv gorngv benx Faalaangx nyei, bun Faalaangx ganh duqv hnangv, yie mv duqv. Naaic korv-lienh haic oc. Bun mbuo caux jienv duqv caux jienv. Laengz zingh oc, yaac fu fin-saeng. Faalaangx nor, mba'zorng ndaauv nor binc bun ninh mbuo orqc, liuz hmien baeqc, wuov mba'biei baeqc nor bun ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh naaic mv zeiz weic bun ninh mbuo hnangv oc. Ziouv Yesu mv zeiz weic bun ninh mbuo hnangv. Ziouv Yesu weic bun mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh dauh dauh, dongh mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv orqc. Yaac mv zeiz gengh zien wuov Ziouv Yesu naaic mv zeiz cuotv seix daaih orqc, yie mbuo benx ziouc Faalaangx cuotv seix hnangv. Jang fin-saeng gorngv yiem wuov I^saa^laa^en Guoqv benx Yiutai Fingx orqc. Hnangv naaic nor bun mbuo bieqc hnyouv hnangv naaiv oc. Nor laengz zingh orqc, yaac fu fin-saeng dau duqv longx haic, laengz zingh oc. Hnangv naaic nor mbuo aengx mingh mangc orqc, Yesu cuotv seix daaih weic haaix dauh? Ga'ndiev fin-saeng aac. O, laengz zingh orqc, ndau wuov, yie jangx taux mbuo ih zanc taux juangv nyei ziangh hoc orqc, ndau wuov, yie yaac zuqv jienv Li-Siouv nyei mv baac haiz juangv deix nyei. Jangx gorngv deix mienh muoz-doic ndau wuov zorqv suangx homc jienv kuh yiem gau, oix njormh. Liuz naaiv dongh yiem Lugaa 2 zaang 10 yiemc wuov, wuov zanc I^saa^laa^en Mienh nyei maaih deix goux ba'gi yungh mienh, ninh mbuo yaac mingh goux ninh mbuo nyei yungh yiem ninh mbuo nyei goux yungh ciangv. Liuz ninh mbuo juangv nyei, ninh mbuo buov jienv douz wuov huing jienv nzaaux. Liuz fin-mienh liemh zeih cuotv daaih gorngv mbuox ninh mbuo, haeqv ninh mbuo, mv baac fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, yie doqc mangc gaax oc, ninh gorngv, fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev nyei, oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Naaiv ninh mv zeiz oix bun gorngv kungx bun Guei Liemh fai, bun Yauh Fuqv fin-saeng fai, bun Wuonh Ceng fin-saeng fai, ndau wuov Zanc Fei fin-saeng fai, Zanc Zoi fin-saeng fai, mv baac mv fai dauh dauh mbuo bieqc Zoom nyei mienh lorqc. Mv baac ninh gorngv bun lungh ndiev nyei mienh. Hnangv Janx nyei waac naaiv ninh gorngv lungh ndiev nyei yietc zungv mienh naaic mbuo hiuv duqv nyei. Meih yaac cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev, yie yaac cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev nor, naaiv kuv fienx naaiv weic bun meih yaac bun yie. Naaiv kuv fienx se gorngv taux Ziouv Yesu aqv. Dongh Ziouv Yesu kuv fienx naaiv se gorngv haaix dauh duqv sienx Ziouv Yesu yaac zipv ninh nyei, ninh zoux Njoux Ziouv. Naaiv se benx kuv fienx. Kuv fienx se gorngv mbuo hnangv nor zoux mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaiv ih zanc naaiv mbuo zinh ndaangc wuov Tin-Hungh coqv hoqc laengz waac nyei ziangh hoc yiem tin deic douh naaic, mv gaengh maaih camv-fingx, maaih Aa^ndam mbuo hnangv, maaih nduqc nyungc ndopv, nduqc nyungc mbuo yaac mv hiuv, mbuo yaac mv buatc lorqc, mbuo duqv ninh mbuo ndopv baeqc fai, mbuo duqv ndopv jieqv fai, mbuo duqv ndopv yangh hnangv mbuo nor, mbuo yaac mv buatc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv wuov zanc naaiv maaih nduqc nyungc hnangv. Liuz cuotv daaih cingx daaih mienh maanh hiaangx jienv mingh, camv jienv mingh. Ih zanc mbuo se daaih maaih, mbuo heuc janx-baeqc. Janx-baeqc naaiv maaih i nyungc lorqc. Ninh mbuo ei jiex zei mienh naaiv, ninh mbuo mv zeiz funx naaiv ndopv baeqc nyei mienh, ninh mbuo funx wuov baeqc miuh mienh muoz, ninh mbuo heuc janx-baeqc. Mv baac mbuo yiem naaiv mba'hnoi muonv bung nor gorngv janx-baeqc naaiv, mbuo gorngv za'gengh ndopv baeqc wuov nyungc janx. Mv baac mbuo mienh, mbuo Iu-Mienh fai mbuo yiem Esie nyei mienh naaiv, ninh mbuo heuc ndopv yangh. Mbuo ndopv yangh, maaih deix ndopv jieqv, maaih deix ndopv ben oc. Ndopv ben ninh maiv nangc jieqv yaac maiv nangc baeqc lo haaix hnangv nor. Naaiv yietc zungv deix naaiv, yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev cuotv seix daaih naaiv, mv deix kuv, naaiv kuv fienx naaiv bun taux dauh dauh, maiv gunv baeqc fai jieqv fai yangh fai maeng hnangv haaix nor yaac baac, bun dauh dauh nyei. Da'faanh mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo ziouc duqv naaiv kuv fienx bieqc mbuo nyei maengc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, dongh mv deix qangx naaiv, nziex mbuo maaih mienh muoz camv nyei mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh fai, fai mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, mbuo nyei die maa mbuo fai, nziex mbuo nyei nqox fai mbuo nyei auv fai, mbuo nyei laangz zaangc mienh haaix dauh yaac zeiz. Maaih deix nziex mbuo caux ninh mbuo maiv nangc horpc. Maaih deix nziex mbuo caux ninh mbuo maaih deix waac wuov mbuo yaac haih nyiemz ninh mbuo, ninh mbuo yaac nyiemz mbuo, mv baac mbuo haih, mv deix qangx mbuo haih lorz qangx daaih dorh Yesu nyei kuv fienx mbuox ninh mbuo, taan deix kuv fienx, dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix mbuo taan mbuox ninh mbuo, gorngv longx nyei bun ninh mbuo. Maaih deix naaiv se ninh mbuo maiv nangc oix muangx, dongh weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorn-baengx, hiuv duqv gorn-ndoqv, mbuo haih longc diqv dien ziangh hoc taan bun ninh mbuo. Naaiv benx Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun dauh dauh oc. M'jangc m'sieqv, longx fai waaic, guai fai hngongx, jomc fai butv zoih, baeqc fai jieqv, yangh haaix nyungc yaac zeiz nyei, dauh dauh aqv, da'faanh nyiemc Yesu zoux Ziouv. Naaiv kuv fienx, njien-youh nyei fienx, se Ziouv Yesu ziouc duqv ninh nyei Njoux Ziouv, ninh duqv nyungc yietc liuz nyei njien-youh aqv. Naaiv kuv fienx bun taux dauh dauh mienh oc. Laengz zingh aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, Guv Liemh fin-saeng oc. Wuov Ziouv Yesu se bun taux dauh dauh yiem naaiv lungh ndiev mienh benx cuotv seix benx mienh yiem naaiv baamh gen naaiv, Yesu se weic meih oc, weic meih caux yie oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh haic oc. Hnangv naaiv nor nqa'haav laai oc, hnangv nor tov zanc-zanc fin-saeng aac. Mv baac hmien, Hnangv naaiv nor setv mueiz naaiv se tov oc, wuov yiem naaiv lengc jeiv nyei, yiem naaiv mbuo jangx gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv. Hnangv naaiv nor gorngv deix oc, waac orn hnyouv taux mienh muoz, gorx-youz dorh muoz dongh ninh mbuo yiem jienv oc, mangc gaax ninh buangh mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh wuov deix, dongh ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh naaiv, gorngv deix waac orn ninh mbuo hnyouv gunv bun ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh fai dongh mbuo sienx Tin-Hungh se mv gaengh duqv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu nzengc oc. Yiem naaiv Christmas oc, gorngv deix waac orn hnyouv bun taux naaiv deix yietc zungv mienh muoz oc. Ok, longx haic wuov. Mbuo mienh muoz mbuo naaiv sienx Tin-Hungh nyei jauv naaiv, hnangv nor mbuo zaqc zuqc doqc Ging-Sou camv, oix zuqc caux jienv fin-saeng gorngv duqv mengh nyei bun mbuo bieqc hnyouv daaih nor mbuo gauh duqv longx hnyouv. Se mbuo mienh muoz mbuo kuonx hnyouv seix zaangc nyei jauv nor mbuo gorngv mv zienx. Wuov Ging-Sou gorngv heuc mbuo, gorngv yie mbuo ei baamh mienh nzauh nor, yie mbuo corc zuqc kouv hnangv. Yie mbuo zuqc nzauh yiem Tin-Hungh bung. Liuz nor yie, mbuo laanh fin-saeng nor gorngv mv baac yie mv hiuv duqv haaix dauh kuonx hnyouv se dongh haaix nyungc kuonx hnyouv. Yie zipv mv zuov naaic liuz, yie domh dau gorngv mbuox mbuo kuonx hnyouv naaic seix zaangc naaic gorngv mv sienx mv baac gorngv haaix dauh ninh maaih kuonx hnyouv nyei sic. Yesu gorngv yiem Matv^taai Sou wuov, ninh gorngv heuc haaix dauh maaih nyeiz ga'naaiv hniev nor daaih lorz yie. Yesu yaac gorngv mbuox sai-gorx mbuo ziex dauh gorngv, se gorngv mbuo guangc jienv mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx daaih gan yie nor, mbuo cingx daaih haih gan duqv yie hnangv. Mbuo yaac jangx taux naaiv liuz, mbuo yaac jangx taux mbuo daaih lorz Yesu naaic dorh jang mbuo gorngv joux waac wuov, mbuo za'gengh sienx fai mienh dorh mbuo daux gaux liuz duqv wuov. Hnangv yie jiex daaih wuov norm leiz-baaix fai i norm mbuo yaac gorngv taux gorngv mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic, mienh gorngv mbuo a'ndorm zoux mi'aqv, zoux mi'aqv, naaiv la'guaih mingh la'guaih nzuonx daaih hnangv. Mv zeiz za'gengh sienx. Mv zeiz. Laauc Yaangh Sou yaac mbuox yie mbuo, duqv jorm maiv jorm mingh, duqv namx maiv namx mingh, nor jorm jorm un naaic yie mv a'hneiv. Yie mbuo zuqc zaah yie mbuo ganh mangc gorngv yie mbuo buangh nyei sic, yie mbuo nyei la'nyauv sic, yie mbuo ganh mv haih mbenc aqv. Jangx mbuo doqc wuov gorngv taux ninh benx mbuo nyei, Yesu benx mbuo nyei caangh laangh mienh oc, benx mbuo nyei caangh laangh nyei bieiv fai dorh mbuo nyei mienh. Aeqv, maaih haaix nyungc nor mbuo bungx hnyouv ninh, mbuo daux gaux liuz bungx hnyouv. Maaih camv nyei mbuo baamh mienh nor, nzengc wuov mbuo maaih sic maaih la'nyauv mv baac mbuo maaih deix se hiuv duqv gorngv daaih sienx Tin-Hungh, sienx Yesu, maaih deix se sienx mi'aqv. Mv baac ninh mbuo daux gaux liuz njang hnoi ninh mbuo yaac aengx zorqv nzuonx daaih ninh mbuo ganh nzauh. Daux gaux bun Ziouv liuz njang hnoi ninh mbuo ganh yaac aengx nzauh, njang hnoi ninh mbuo ganh yaac aengx dorh nzuonx daaih. Liuz la'nyauv ninh mbuo. Mv baac Ging-Sou nor mbuox yie mbuo, yie mbuo gorngv mbuo nyei youh nzauh bun Yesu, bun Tin-Hungh liuz, bun Tin-Hungh mbenc. Mbuo yaac zuqc mbenc nyei lorqc, mbuo mbenc mbuo nyei, mv baac Tin-Hungh mbenc jienv nyei dorngx, Yesu mbenc jienv nyei dorngx. Gauh camv nor mbuo Naaiv yie gorngv naaiv se yie ganh nyei sienx nor, yie nor daaih, yie yaac oix gorngv mengh nyei bun wuov jiu-baang yietc zungv hiuv gorngv, gauh camv nor mbuo maaih nyei sic naaic daaih zuqc zaah mbuo ganh ndaangc, zaah mbuo ganh bun Tin-Hungh, mbeu mbuo ganh nyei la'nyauv sic bun Tin-Hungh. Liuz mbuo, Yesu gorngv haaix dauh nyiex ga'naaiv hniev naaic leiz se bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo ganh nyei seix zaangc naaic daaih nyiex mv hingh aqv, nyiex mv ziex naaic, mv baac gorngv mbuo mbeu bun Yesu naaic, mbeu bun Yesu naaic leiz se ei ninh nyei leiz nyei. Mbuo ziex douh wuov mienh cunv gorx mv baac ninh bieqc Yesu daaih nqa'haav ninh suonc mi'aqv, weic zuqc ninh ei Ging-Sou, ei Yesu nyei leiz, ninh longc Yesu nyei nduov ga'naaiv buix, ninh mv longc ninh nyei. Ninh nyei naaiv hniev haic, ninh ganh naaiv hniev haic, mv baac gorngv ninh longc ninh ei Yesu, ninh doqc Ging-Sou camv, Yesu tengx ninh, ninh bouh bun Yesu, Yesu tengx ninh ndaam nor, ninh haih duqv ninh nyei wuov la'nyauv sic heng njiec zoqc njiec. Longc jiex ih ndorm yie gorngv se gauh camv nor, mbuo zuqc haaix nyungc yaac longx nyei, mbuo daaih lorz Yesu, mbuo bouh bun Yesu tengx mbuo nzauh. Mbuo ganh mv duqv dorh daaih nzauh cung nor, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv mi'aqv, Tin-Hungh gunv mi'aqv, mbuo mv deix sic Tin-Hungh hiuv mi'aqv. Maaih dauh janx nor, yie zorqv ninh nyei waac daaih zorqv yienx cuotv daaih, naetv jienv yie zoux gong dorngx wuov, haaix zanc yie ganh yaac zuqc longc naaiv nyei, yie yaac mbuox mienh muoz mbuo. Ninh gorngv, mbuox mbuo nyei la'nyauv sic, yie nyei Ziouv gauh hlo meih. Mv dungx mbuox mbuo nyei Ziouv gorngv nyei sic hlo haic. Meih haiz longc hnangv. Mbuox mbuo nyei la'nyauv sic gorngv nyei Ziouv gauh hlo meih. Mv dungx mbuox mbuo nyei la'nyauv sic, mv dungx mbuox mbuo nyei la'nyauv sic. Yie gorngv, mv dungx mbuox mbuo nyei la'nyauv sic. Don't tell your problem. Mv dungx mbuox meih nyei sic gorngv, Ziouv aac, yie maaih sic hlo haic, meih mv zuqc gorngv naaic. Mv baac meih mbuox meih nyei la'nyauv sic, meih nyei nzauh zingh gorngv, nyei Ziouv hlo haic hnangv. Hnangv nor nyei aqv. Mbuo haih yiem duqv jiex, yiem duqv baengh orn naaic, mbuo mbuox mbuo nyei sic gorngv nyei Ziouv gauh hlo meih aqv. Mbuo mv zuqc mbuox Ziouv gorngv nyei sic hlo haic. Ziouv zungv hiuv mbuo ndaangc mi'aqv oc. Mbuo doqc Matv^taai Sou gorngv, Ziouv hiuv duqv mbuo nzauh zingh, Ziouv hiuv duqv mbuo nyanc hopv yiem lamz mi'aqv. Mbuo zungv mv zuqc mbuox Ziouv gorngv nyei sic hlo haic. Yie mbuox nyei sic, la'nyauv sic gorngv nyei Ziouv gauh hlo meih. Gorngv haaix dauh haih nor yiem nor, ninh haih duqv baengh orn nyei, ninh haih longc Tin-Hungh nyei waac gunv ninh ganh, dorh ninh ganh nor, ninh duqv baengh orn. Hnangv nor daaih mbuox mbuo mouz yietc zungv daaih sienx siang sienx loz yietc zungv bieqc Yesu daaih nor, zuqc gorngv mbuox mbuo nyei la'nyauv sic, mbuox mbuo nyei youh nzauh gorngv, nyei Ziouv gauh hlo meih. Meih mv gauh hlo nyei Ziouv lorqc nyei. Yie gorngv mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Zanc-zanc fin-saeng oc, gengh laic haic oc, laic, kom nyei oc. Mbuox mbuo nyei la'nyauv sic gorngv, o, nyei Tin-Hungh hlo haic oc. Aamen nyei haic, mienh muoz. Mv dungx mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, nyei sic hlo haic oc. Hnangv naaic nor mbuo aengx jaa kouv jaa nzauh, mv baac zorqv mbuo yietc zungv sic oc, faix-fiuv nyei sic fungx bun Ziouv, hlo jiex nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh haih tengx orn mbuo nyei hnyouv, orn mbuo, tengx mbuo dauh dauh dongh mbuo buangh jienv nyei yietc zungv nyungc-nyungc oc. Mv gunv ih zanc hnangv jangx gorngv nor oc, wuov mbuo buangh nyei mv gunv wuov sienx, mv sienx nyei mienh oc, mbuo buangh nyei se yiem naaiv baamh gen nyei sienx nyei jauv zuqc mienv morh linc fai mbuo sienx nyei mienh oc, mbuo buangh zuqc baengc tongx fai buangh zuqc hmuangv doic nyei jauv, buangh zuqc fu'jueiv nyei la'nyauv sic fai ziex nyungc nyei jauv, lorz nyanc lorz hopv hnyungv jauv zeiz oc. Hnangv naaic nor, mbuox naaiv deix gorngv, yie nyei Ziouv Tin-Hungh hlo haic oc. Ziouv za'gengh hlo haic henv aqv. Laah hnangv wuov mienh gorngv nor, hnangv gorngv mbuo yiem go nor, mbu'ndoqc dorn mv baac haih torngv duqv yietc norm mbong nyei aqv. Weic zuqc mbuo buatc mbuo nyei wuov la'nyauv sic naaic yiem fatv naaiv hitv jienv mbuo m'zing ga'nyiec nor, za'gengh haih gauh hlo yietc norm mbong aqv, torngv yietc norm mbong nyei. Se gorngv mbuo mingh taux wuov mbong nor, mbuo mbu'ndoqc dorn jiex ndorm yaac mv mengh hiuv loh. Se gorngv mbuo Ziouv hnangv naaiv mbong. Ok. Hnangv nor mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh ih muonz mbuo nyei gong-bou se nzengc ndongc naaiv. Ih muonz mbuo buangh jienv, juangc jienv buangh doic liuz, Dih norm leiz-baaix mbuo aengx maaih yietc muonz oc, aengx maaih yietc muonz hnamv daaih aengx maaih maanc bun fin-saeng aengx duqv gorngv jienv jangv deix fai gorngv deix uix porn fai gorngv deix buang waac yiem naaiv Yesu cuotv seix nyei jauv. Hnamv daaih dih muonz maaih maanc aengx bun fin-saeng gorngv waac ndaauv deix fai aengx buang deix waac camv deix weic zuqc mbuo aengx maaih yietc muonz ndaangc dongh mbuo taux 17 wuov muonz oc, 17 wuov muonz leiz-baaix hmz wuov muonz mbuo daaih zuqc daaih buang fin-saeng liuz bun fin-saeng gorngv deix liuz aengx gorngv buang waac nyei jauv liuz 22, 23, 24 oc mbuo nzuonx daaih orqc mbenc orqc Yesu cuotv seix zipv liuz aeqv, maaih lengc jeiv nzung, maaih dorh mbuo juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng Tin-Hungh yaac maaih zunh doz orqc. Hnangv naaic nor mbuo mbenc jienv oc, mv dungx la'kuqv oc, mv dungx la'kuqv liuz aeqv, mbenc jienv yaac mbuox mbuo mienh muoz gorx-youz dorh mueic taux naaic deix i buo hnoi mbuo yietc zungv bieqc daaih juangc jienv hoqc orqc Yesu cuotv seix nyei qangx oc. Hnangv naaic nor mbuo ih muonz nyei gong-bou se ndongc naaiv orqc. Gorx-kaeqv aac, hnangv nor, gorx-kaeqv maaih nyungc nor setv mueiz dangh tov gorx-kaeqv oc, daux gaux orqc. Gorx-kaeqv ih muonz bun gorx-kaeqv daux gaux, tov Tin-Hungh ganh bun baengh orn njien-youh orn-lorqc yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv. Tov njien-youh baengh orn orn-lorqc njiec taux mbuo yietc zungv yiem naaiv muangx nyei mienh oc. Laengz zingh fin-saeng i buo dauh mbenc duqv daaih gorngv taux ih muonz nyei fangx nor mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu cuotv seix naaiv za'gengh yiem Ging-Sou fiev jienv mbuox jienv lauh haic, cin i cin hnyangx nyei jauv oc. Beiv norm fangx se tov mbuox mbuo ih muonz duqv hoqc hiuv nyei se laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng mbuo, yaac ceix fuqv mienh muoz mbuo dauh dauh oc. Gorngv meih mbuo juangv nyei mv baac yie hnamv dauh ziex dauh homc jienv suangx laic hin zaqv jienv phone ninh ga'hlen fei hitv jienv ndau, da'faanh laanh zunv njormh nyei mv bei lorqc aqv, zuov lamh mbeix mv bei. Se laengz zingh oc. Lengc jeiv nyei hnoi janx-zei wuov bung nor ninh mbuo gengh gauh juangv haic mv baac ninh mbuo caux gengh diev jienv caux mbuo yiem naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Aa, naaiv laah mbuo daux gaux orqc. Yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziec dorh ziec meih Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih za'gengh hnamv haic yie mbuo baamh mienh dongh meih ceix nyei. Mv gorngv yie mbuo baamh mienh maiv muangx waac ndortv yietc zuiz, meih Ziouv za'gengh guangc, meih Ziouv gengh lorz za'eix ndaauv haic ziex cin hnyangx nyei daaih taux bun meih Ziouv Yesu cuotv naaiv baamh gen daaih njoux yie mbuo, dorh yie mbuo aengx nzuonx taux meih Ziouv nza'hmien maengx. Yie mbuo dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh haiz ih muonz nyei fienx, ih muonz nyei waac gorngv za'gengh dongh mv deix jauv, yie mbuo za'gengh lorz ziec dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo aengx tov meih tengx dorh jienv yie mbuo maaih 22, 23, 24 i buo muonz maaih i buo dauh fin-saeng daaih oix porv mengh Ging-Sou zunh taux meih Ziouv nyei kuv fienx lengc jeiv nyei, caux naaiv Yesu cuotv seix hnoi naaiv, caux meih Ziouv cuotv seix naaiv baamh gen nyei hnoi naaiv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ceix en ceix fuqv bun deix i buo norm hnoi, i buo muonz naaiv za'gengh haih kuinx duqv ziex dauh haih duqv haiz meih nyei kuv fienx, yaac za'gengh haih maaih ziangh hoc goiv hnyouv daaih sienx meih Ziouv Tin-Hungh, benx meih Ziouv naamh nyouz duqv zipv njoux yiem meih Ziouv Tin-Hungh. Tov meih Ziouv tengx oc. Yie mbuo dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz yie aengx tov daux gaux weic ziex dauh dongh ninh mbuo fiev nzaangc daaih, yie mbuo maiv qangx lengc jeiv nyei daux gaux weic ninh mbuo, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv meih Ziouv zungv hiuv duqv ninh mbuo nyei qiemx nyei dorngx, weic Ziouv zungv hiuv duqv gorngv ninh mbuo mun nyei dorngx fai ninh mbuo qiemx zuqc meih Ziouv tengx nyei ziangh hoc, meih Ziouv zungv hiuv nzengc. Tov meih Ziouv ganh korv-lienh ninh mbuo yaac dorh ninh mbuo yaac tengx ninh mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo tov juix ih muonz yie mbuo bueix njormh hitv gueix nyei ziangh hoc bun meih Ziouv tengx dorh nzengc. Yie mbuo dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Yie tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun fin-saeng mbuo maaih cong-mengh camv jienv faaux, fu-sux meih Ziouv camv jienv faaux. Yie mbuo dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv naaiv se mbuo laengz zingh Ziouv oc, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nor se njiec nzengc mbuo naaiv, nqa'haav laai mbuo muangx diuh nzung. Mbuo bye bye mienh ndaangc oc, bye bye oc. Baengh orn oc, baengh orn. Merry Christmas oc. Buangh jiex diuh norm leiz-baaix luoqc, diuh norm leiz-baaix hmz buangh liuz naaiv, taux Yesu cuotv seix hnoi loh.